どうも青柳でございます。今日ここでこのようなシンポジウムが開催できることを大変皆様と共に喜びたいと思います。で、ちょっと私個人の話をさせていただきますと、私は古代ローマ時代の考古学者です。で、今まで20年間ちょっとナポリの東20キロぐらい行ったベスビオス山の北側斜面のところにあるソンマビスビアーナというところで発掘をしてまいりました。で、今年の夏にですね、いろいろ出土品が出てきて、私たちが掘っているところがローマ帝国初代の皇帝であるアウグストゥスの別荘である可能性が非常に高くなりました。で、そのことを記者会見したので日本では大して、報道されませんでしたけども、イギリス、フランス、ドイツ、スペイン、イタリア、アメリカではかなり大きく報道されました。で、そこはこれまで、単なるアーケオロジカルサイトでしかなかったんですが、全部で、今私たちが掘っているのは4500平方メートルぐらいの遺構というか建物ですが、それがアウグストゥスの別荘である可能性が高くなったことからモニュメントになり始めてます。で、おそらくこれからアウグストゥスという名前の記されたインスクリプションが発見できれば本当のモニュメントになります。今まで何もなかったところが。で、そのようにローマ時代の建物というのはもちろんコンクリートと石で作られた遺構ですので、そういうふうに考古学的に発掘してもモニュメントになっていきます。で、ところが私同時に奈良にある橿原考古学研究所というところの所長をしていますけれども、そこで発掘された例えば飛鳥教の都の跡であってもですね、当時の首都であるキャピタルである飛鳥教を掘っても掘立柱の穴が出てくるだけです。で、モニュメントにはならない。だからこのモニュメントという概念は極めて石造建築もしくはヨーロッパ地中海域のある地域に特有の概念であって、決して世界的にどこででも見られるような概念ではないというふうに考えることがまずできると思います。そしてそのようなモニュメントを前提にしてベネツィア憲章が出てきていたので、作られているので、ある意味でベネツィア憲章あるいはベネツィア憲章を前提とした世界遺産という考え方はある時点まで本当の世界であったのか、あるいはヨーロッパ中心主義ユーロセントラリズムであったのかということをやはり考えなければいけない。で、それをある意味で本当の世界遺産にしたのが私は奈良ドキュメントだと思っております。で、奈良ドキュメントとベネツィア憲章あるいはそれまでの世界遺産の蓄積というものが合体され拡大したことによってようやく世界遺産が真の世界遺産になったのではないかと考えております。で、しかしその奈良ドキュメントの中で非常に重要な概念として扱われたオーセンティシティという考え方がですね、やはり奈良ドキュメントによって拡大したがゆえに
かなりある意味で拡大だけではなくて拡散もしてしまっているということで、これからやはり拡大した真の世界遺産の中でモニュメントとか、あるいはオーセンティシティとか、そういう考え方をどう世界中のそれぞれの地域の人たちと共通するというか、共有できる概念にしていくかということが非常にこれから大切になっていくのではないかと思っています。で、その意味で今日モニュメントの代表的な例であるノートルダムのその木造部分の再現というものに関してですね、極めて貴重な例を、具体的な例を考えながら今申し上げたようなことを議論できるのではないかと考えております。そういう意味でこのシンポジウムが世界遺産というものの在り方、あるいはその価値というものをより強固なものにしていくのためにもですね、大きな役割を果たしてくださるのではないかと思って期待しております。どうもありがとうございます。皆さんこんにちは。ただいまご紹介いただきました文化遺産国際協力コンソーシアム事務局長の友田正彦と申します。本日のご参加誠にありがとうございます。先ほどの青柳会長のご挨拶と若干重複する内容もあるかもしれませんが、私から本シンポジウムの開催趣旨とプログラムの概要についてご説明を申し上げます。2019年4月19日、フランス・パリの象徴であり、我々日本人にとっても馴染み深いノートルダム大聖堂から激しい炎が立ち上り、尖塔が崩れ落ちる光景は今でもまぶたに焼き付いております。私のようにテレビのニュースでこれを見ていただけでも非常にショッキングなことではありましたが、まさにその光景を直接目の当たりにされていたパリ市民の皆さん、その驚きと悲しみはいかばかりかと想像に難くありません。それから5年半の月日が経ち、ついにノートルダムの修復が完成し、来週の終わりには一般公開の日を迎えると伺っております。このことをまずご参加の皆様と共に心より祝福を申し上げるとともに、この修復の実現に向けて尽力されたすべての方々に対して心より敬意を表したいと思います。この火災からの復興に関しては、当初焼失した木造の小屋組とその上にビオレルルックによって19世紀に創造的に再建された尖塔、これをいかに修復すべきかという問題をめぐって全く新たな素材と現代的なデザインによる提案がいくつも出されるなど、ノートルダムが文化的、歴史的に極めて価値の高い建物、すなわちモニュメントであるからこそ、なおさら活発な議論を巻き起こしたことも記憶に新しいところであります。結果的には焼失前と同じ木材あるいは鉛の屋根、そういった伝統的材料を用いて形状的にも意匠的にも忠実に再現をするという選択がなされるわけですが、この一見当たり前にも思える修復作業が実現した陰には、
この火災の前に行われていた精緻な記録データの蓄積、それから新旧さまざまな技術の裏付けがあったことは間違いのないところでございます。同時に木造、今回の修復において文化遺産としてのオーセンティシティがどのように認識され、実際の修復作業においてそれをいかに適用されたかについて知ることは、今後の文化遺産保存を考える上でも非常に重要な意義があると思われます。今回のシンポジウムを企画した出発点は、まさにこのオーセンティシティに関する重要な文書である奈良ドキュメント、これが今年採択から30周年の節目を迎えることに他なりませんでした。このテーマに関しては、当コンソーシアムにおきましても、一昨日、文化遺産保護と奈良文書、国際規範としての需要と応用と題する研究会を開催いたしました。そこでは、文化遺産保護におけるオーセンティシティという概念の理解が、世界の地域によって、また国によって大きく異なるということが改めて確認されました。奈良ドキュメントが提起した木造建築や修復技術のオーセンティシティという考え方は、今日、その起草者たちの意図を超えてさまざまに解釈をされ、また多様な文化遺産の価値評価においても応用されていることは間違いありません。本日のシンポジウムでは、ノートルダムの事例を中心に据えつつ、建築遺産の修理、復元、あるいは再建といった具体的な場面において、実務者たちがオーセンティシティをいかに捉え、その方針や手法の決定にあたってきたのかを振り返るとともに、ベニス憲章や奈良ドキュメントを含む国際規範がそれぞれの選択にどのような影響を及ぼしていたのかを、フランス、日本、中国の専門家による講演と議論を通じて考えてみたいと思います。これより本日のプログラムをご紹介いたします。まずはじめに基調講演としまして、ノートルダム大聖堂の修復に携わったフランスの専門家お二方のお話を伺います。最初にフィリップ・ヴィルヌーヴさんによるビデオ講演、ベニス憲章と奈良ドキュメントの観点から見たノートルダム大聖堂の再建と修復では、火災による深刻な被害の状況と、そこから具体的にどのように修復作業が進められたのかを、実際の施工手順に従って詳しくご説明いただきます。作業プロセスの中の各段階において、オーセンティシティをめぐるさまざまな検討と判断が現場レベルにおいて行われていたことが分かります。続いて、ベンジャミン・ムートンさんからノートルダム大聖堂新たなオーセンティシティに向けてと題してご講演をいただきます。この壮大な大聖堂が完全性を回復するという目標とともに、時代とともに姿を変えてきたモニュメントの神聖性を維持するには、長きにわたって蓄積されてきた要素の総体を保存することが必要であるとの信念に基づいて修復が進められたということ、そして具体的な作業の指針となったベニス憲章の重要性にも言及されると思います。次に、日本における事例として、田原幸雄さんに東京駅丸の内駅舎保存復元プロジェクトについてご講演いただきます。1945年の空襲で焼失した後、久しく仮復旧のままであった東京駅丸の内駅舎は、長い議論の過程を経て、2012年に当初の外観に復元され、今日では東京を代表する一つのモニュメントとしても
広く、親しまれていることは皆さんもご存知の通りかと思います。最後のご講演は中国の事例です。ロシュさんから、文化遺産の保護と、オーセンティシティ大乗請求を例にと題して、ご講演いただきます。ご紹介いただくのは、道教の、寺院の、復元プロジェクトです。1930年に、焼失した後、正確な位置すら分からなくなっていた、この寺院の伽藍が考古学的な発掘調査を踏まえた詳細な研究成果に基づいて再建され、活発な宗教活動の場として活用されるに至ったというお話をいただきます。ご登壇いただくお三方はいずれも建築の専門家としてそれぞれのプロジェクトにおける中心的な役割を果たされた方々です。その立場にあった方からしか聞けない具体的なお話の数々を伺えることを大いに楽しみにしております。以上4本の講演の後、稲葉信子さんをモデレーターにお迎えしてパネルディスカッションを行います。講演者のお三方のほか、ジョージア文具さんと長岡正則さんにもゲストコメンテーターとして加わっていただきます。復元までに要した時間はノートルダムで5年、東京駅が67年、大乗請求においては1世紀近くと大きく異なりますが、復元のよりどころとなった情報の量や性質においてもまたさまざまな違いがあるようです。そうした中でそれぞれのモニュメントの価値がどのように評価され、何をもって文化遺産としてのオーセンティシティが維持、回復、あるいは喪失されたと考えうるのか、そしてそこに共通の規範というものは成り立ちうるのか、このことこそが本日の議論の一つの焦点になるのではないかと想像をしております。それでは、ご登壇の皆様、また会場やオンラインにおいてご参加の皆様、本日はどうぞよろしくお願いいたします。Eh bien, merci à Philippe Villeneuve, architecte en chef des monuments historiques, que nous accueillons, pour nous présenter ce travail assez impressionnant qu'il mène avec ses deux confrères sur la cathédrale Notre-Dame de Paris, et dont nous avons tous en tête le sinistre et l'émotion qu'elle a provoqué dans le monde entier. Moi, je suis particulièrement heureux puisque ICOMOS France, dont j'ai la chance d'être le président, travaille sur le sujet de la Charte de Venise dans le cadre du 60e anniversaire, mais aussi sur la thématique de la déclaration de Nara, dont on fête cette année le 30e anniversaire. Et Notre-Dame, pour nous, et sa comparaison qui a été menée il y a quelques années sur le château de Shuri au Japon, et pour nous le moyen de témoigner de l'actualité complète de la Charte de Venise à la lecture véritablement du document de Nara. Et pour préciser ma pensée, en disant la chose suivante, qu'on ne peut plus aujourd'hui analyser un édifice ancien sans faire référence aussi bien à la Charte de Venise qu'à la Charte de Nara. Voilà, je m'arrêterai. Je passe la parole à Philippe Villeneuve, architecte en chef des monuments historiques. Philippe, à vous. Bonjour à tous, je vous remercie de m'accueillir parmi vous. C'est un grand plaisir pour moi de pouvoir partager le travail qui a été mené sur Notre-Dame avec, comme l'a rappelé Éric Palot, Rémi Fromont et Pascal Prunet, tous deux également architectes en chef, qui sont venus me prêter main forte pour réussir à mener ce chantier, non seulement dans les délais, mais surtout pour garantir un haut niveau de restauration, et précisément pour le sujet qui nous intéresse ici, dans l'esprit de la Charte de Venise et du document de Nara. Et je pense que le chantier de Notre-Dame de Paris va démontrer
les évolutions et l'utilité possible de ces deux textes. Je vais donc vous faire défiler un certain nombre de slides qui vont vous montrer le chantier de Notre-Dame depuis l'incendie, les premières choses qui ont été menées pour sauvegarder l'édifice et ensuite différentes études qui vont permettre de redonner à Notre-Dame l'aspect qu'elle avait avant, mais pas seulement l'aspect, également l'utilisation des matériaux d'origine, si on peut dire, avec des techniques également d'origine, tout ça dans un souci d'authenticité. Et on verra au fur et à mesure du défilé de ces photos de quelle manière la charte de Venise et le document de Nara nous ont été très utiles, du moins pour une base de réflexion, mais également pour démontrer que la restauration des monuments historiques peut largement évoluer grâce à la référence à ces textes. Alors, voilà. Donc, juste après l'incendie, Notre-Dame ressemblait à ça. Vous aviez donc une grande carcasse qui correspondait à l'échafaudage de la croisée, qui devait monter jusqu'au sommet de la flèche pour pouvoir restaurer justement la couverture, pas tellement la charpente, mais surtout la couverture de la flèche. Et on en était arrivé à l'étape où on devait déposer les statues. Après l'incendie, l'échafaudage a résisté, pas miraculeusement, il a résisté parce que il avait un atout, c'est qu'il ne reposait que sur 4 points, sur les maçonneries, et par conséquent, lorsque la charpente s'est affaissée, l'échafaudage est resté en place. Et vous avez donc différentes photos qui vous montrent l'état de l'échafaudage, mais également l'état de l'extrados des voûtes, avec encore en place quelques entrées, énormément de bois calciné sur les voûtes, et puis vous pouvez observer un certain nombre de trous percés dans les voûtes. Vous avez ici un trou sur la voûte de la nef, vous avez ensuite le trou à la croisée du transept qu'on peut voir en dessous de l'échafaudage, puis vous avez un trou dans le bras nord du transept, et vous avez enfin une vision de l'intérieur de la cathédrale, depuis l'axe, depuis le chevet, en direction de l'orgue, et on voit cet énorme trou de lumière qui provient de la croisée du transept et donc des différents trous que vous voyez sur les photographies de gauche. Celle du centre vous montre les débris de la charpente de la flèche, du tabouret notamment, et en dessous, évidemment, les pierres de la voûte de la croisée, et vous avez au centre la statue de la Vierge du pilier, qui est le symbole de la cathédrale et qui a comme par miracle été épargné par cette catastrophe. Et sur la photo de droite, vous pouvez voir les bois de la partie supérieure de la flèche qui ont fracassé la voûte et qui ont continué de se consumer au pied des 2 piliers de la nef. Vous pouvez remarquer qu'ils sont calcinés, rubéfiés, et donc la crainte c'est évidemment que ces piliers s'affaissent et que toute la cathédrale s'effondre tel un château de cartes. Ensuite, on est passé à la phase de sécurisation, c'est-à-dire que il a fallu très rapidement, dès les premiers jours, établir une sorte de hiérarchie des urgences à traiter. La première urgence, ça a été de fretter, de contrebuter les 2 pignons nord et sud des transepts, notamment celui du nord, parce qu'on m'avait dit que pendant l'incendie, il avait basculé vers la rue et s'était redressé un peu. La vision des fissures verticales et horizontales telles qu'elles devraient s'être produite était bel et bien là, et donc on a immédiatement frété et épaulé ce pignon. Et vous pouvez voir qu'on a déployé des moyens considérables, et j'ai eu la chance de pouvoir travailler avec des entreprises qui étaient déjà sur place avant l'incendie, et on a pu mettre en œuvre 3 jours après ces énormes poutres en lamellé collé qui ont franchi l'extrados des voûtes et qui nous permettront non seulement de protéger l'édifice, mais également de pouvoir faire le diagnostic. Vous avez différentes photos qui illustrent les principales mesures. On a déposé un certain nombre de sculptures de viollet-duc au niveau des chimères, que vous reverrez tout à l'heure, et puis on a protégé les voûtes avec une bâche provisoire. Ensuite, structurellement, il a fallu qu'on protège et qu'on garantisse la stabilité du monument. En effet, l'inconnu concernant la stabilité des voûtes faisait que si les voûtes s'effondraient, les arcs-boutants auraient peut-être poussé au vide et donc auraient provoqué l'affaissement des murs gouttereaux. Donc pour parer à tout danger, nous avons mis sur cintre
les 28 arcs-boutants. Vous en voyez ici la mise en œuvre. Ensuite, il a fallu préparer le terrain pour la reconstruction et nous avons donc dégagé les maçonneries. Et là, on va retrouver des éléments fondamentaux qui sont les 4 piliers, qui sont en fait la prolongation du pilier de la croisée que Viollet-le-Duc a tiré vers le haut pour que sur ces 4 pierres repose simplement l'énorme charpente de la flèche. Il était absolument essentiel qu'on retrouve ces éléments-là, dont on devinait la surface, mais on a bien compris la manière dont Viollet-le-Duc l'a fait. Il a tout simplement démonté la voûte jusqu'au chapiteau. Ensuite, il a remonté, finalement, il a poussé le chapiteau beaucoup plus haut que le tas de charge, et ensuite il a rebâti sa voûte. Là, vous avez les moyens considérables qu'on a déployés pour accéder partout dans la cathédrale. Et ensuite, là, on arrive à la transition entre ce qui va être sécurisation et prévision de reconstruction. Vous avez ici la mise sur cintre des voûtes. Alors, toutes les voûtes n'ont pas été mises sur cintre. On a évidemment épaulé les voûtes qui étaient les plus affaiblies, les plus fragilisées. On a également d'avance mis sur cintre les voûtes dont une partie était détruite, et ces cintres ont redessiné la future voûte. Et c'est ce que vous voyez sur la photo en bas et à gauche de l'écran. Vous avez déjà mis en place les cerces qui vont recevoir ensuite les couchis et qui suivent exactement la courbe de la voûte qu'on va reconstruire. Donc cette planche vous montre l'étendue, si on peut dire, des reconstructions de Notre-Dame. Tout ce qui est en rouge est neuf. Donc vous avez évidemment la charpente de la nef et la charpente du chœur qui sont les charpentes dites médiévales. Et puis vous avez à la croisée du transept et sur les travées adjacentes à cette croisée, vous avez la charpente du 19e siècle de Viollet-le-Duc avec celle de la flèche, et vous pouvez voir aussi en rouge des portions de voûte comme la croisée du transept, la deuxième travée de la nef en partant du transept, et puis vous pouvez voir également les sols, et notamment le podium. Donc ça, ce sont les interventions de reconstruction de la cathédrale. Alors là, à propos de l'authenticité, il a fallu qu'on retrouve la propreté, parce que Notre-Dame a été le chantier a été très perturbé par la pollution au plomb. Donc ça a été vraiment un énorme sujet qu'il a fallu apprendre à gérer et à contourner. Et puis on a aussi la chance que cette dépollution en fait a permis de redécouvrir la blancheur originelle des parements, avec évidemment des traces de joints pas spécialement jolies, comme on peut le voir sur la photo centrale, mais par contre des découvertes assez amusantes et éphémères, qui sont la révélation de décors peints par Viollet-le-Duc pour le baptême du prince impérial, et ça c'est notamment sur les colonnettes, c'est les photos du bas à gauche. On a retrouvé donc des vestiges, des fantômes de ce décor éphémère de Viollet-le-Duc, et sitôt qu'on a enlevé le latex, puisqu'on a utilisé le latex sur la totalité des parements, des voûtes, des murs, des escaliers, tout y est passé avec le latex, eh bien, ce décor éphémère est parti et est resté fixé dans les latex. Et puis vous avez aussi la remise en valeur de quelques traces de décor peints du 19e siècle de Viollet-le-Duc. Tout ça, ça participe aussi à ce qu'on a envie de dire à la cathédrale, c'est-à-dire par la cathédrale. Que doit dire la cathédrale? Alors, vous voyez, sur les parements, on a retrouvé une blancheur, mais on a retrouvé toute une histoire avec des joints, différents matériaux qui étaient en bon état, qui n'avaient pas un rôle, on va dire, dans la conservation dramatique. Donc, on a pu garder ces joints sans les refaire. Et par contre, on les a dissimulés aussi, parce qu'il fallait aussi avoir une certaine image de la cathédrale. Et l'aspect qu'on donne à un monument tient aussi beaucoup de l'époque à laquelle on le voit. Par exemple, lorsqu'on a nettoyé les parements, on s'est rendu compte que Viollet-le-Duc avait peint en gris tous les joints et parfois avait fait un faux appareil peint en gris. Lorsqu'on retrouve la blancheur de la pierre, qui était la couleur de la pierre à l'époque de Viollet-le-Duc, et qu'on découvrait cette résille de joints noirs, à l'œil d'aujourd'hui, c'était quelque chose d'absolument insupportable. Ceci dit, mes deux prédécesseurs se sont confrontés également à ce problème-là lorsqu'on a un petit peu nettoyé. Ils ont peint les joints
gris de Viollet-le-Duc en les laissant en dessous, et puis on a passé ensuite un petit eau forte. Et donc vous voyez, c'est déjà la lecture, l'authenticité, c'est aussi une affaire de sensibilité, une affaire de mode, va-t-on dire. Et donc ça participe aussi à l'évolution. Et nous, dans notre intervention, on a voulu faire quelque chose qui soit pas choquant, quelque chose qui soit harmonieux à nos yeux, mais tout en préservant ce qui se passe en dessous. Donc ça, c'est important. Et là, vous voyez, sur cette photo-là, vous avez les traitements, différents traitements qu'on a pu faire sur les voûtes. Et la photo la plus intéressante, c'est celle qui est en haut à droite, où vous avez à gauche, avant, c'est-à-dire la maçonnerie telle qu'elle apparaît, après traitement de dessalement, après nettoyage au latex, donc dépollution, et vous avez les joints gris qui sont à la fois en mortier, et sur la partie supérieure de la photo dite avant, vous avez le joint au mortier assez gris, et puis vous avez le filet du joint de Viollet-le-Duc, très gris. Donc vous imaginez ce qu'on aurait pu trouver, ce qu'on aurait pu restituer. Et vous avez à droite ce qu'on a choisi de faire. C'est-à-dire que vous avez toujours la lecture des maçonneries, la lecture des joints, la différence entre les joints et les maçonneries, subtilement lisible d'en bas, donc l'appareillage. Et par contre, le décor de Viollet-le-Duc, on l'a fait disparaître parce qu'on a peint les joints gris de Viollet-le-Duc. Ensuite, vous avez une autre manière de gérer les choses, c'est les chapelles avec des décors peints extraordinaires, dessinés par Viollet-le-Duc et qui avaient disparu sous une couche de crasse qu'on trouve aujourd'hui un peu scandaleuse. Et vous avez notamment sur la deuxième photo du bas, l'état d'un décor de Viollet-le-Duc avant et le décor juste après nettoyage. C'est-à-dire qu'il n'y a même pas de restauration, là c'est juste du nettoyage à l'eau avec des compresses. Et vous avez sur la photo suivante, eh bien, l'état de la chapelle, avec des petites retouches bien sûr, comme on peut le voir sur les voûtes. La photo en bas à gauche montre l'état des voûtes une fois qu'on est un peu purgé, mais après restitué, on retrouve le décor bleu à étoiles. Tout ça, ça participe à finalement ce qu'on a voulu montrer, parce que il faut aussi partir d'un principe, c'est que le parti de restauration qui a été proposé, j'aurais dû commencer par ça, c'est surtout retrouver et restaurer la cathédrale, certes dans son dernier état connu, mais en prenant comme fil conducteur l'œuvre de Viollet-le-Duc. Viollet-le-Duc, c'est le restaurateur de Notre-Dame de Paris. Je pense que les successeurs de Viollet-le-Duc ne laisseront pas leur nom, mais par contre, Viollet-le-Duc, lui, incontestablement, l'a laissé, et ça a été notre fil conducteur. Et tous les décors que vous avez là, c'est l'œuvre de Viollet-le-Duc. Ce qui est intéressant, c'est que il y a 40 ans, si l'incendie avait eu lieu dans les années 80 ou un petit peu avant 80, on n'aurait jamais reconstruit la flèche de Viollet-le-Duc, on n'aurait jamais refait la charpente. On aurait été dans cette espèce de suite des Trente Glorieuses, des amoureux totalement confiants et hébétés dans la technique moderne. Il y a bien eu un des starchitectes avec d'énormes guillemets, qui disait qu'il fallait restaurer la charpente avec du carbone. Vous verrez, c'est léger et ça sera rapide. Tout faux, parce que précisément Notre-Dame, c'est du lourd qu'il fallait, et donc le bois était un meilleur matériau. Donc nous, notre fil conducteur, c'est Viollet-le-Duc. Et heureusement que ça a eu lieu à notre époque, où Viollet-le-Duc est enfin reconnu comme un génie. Voici les relevés qu'avaient fait Rémy Froment et son collègue Cédric Transo dans le cadre de la poursuite du cursus de Chaillot. Et donc le relevé extrêmement précis, humain, de cette charpente. Là, vous en avez vraiment que des petits extraits. Vous avez la coupe longitudinale et le plan de la charpente du chœur et de la nef, et puis très sommairement la flèche du 19e siècle, qui n'était pas leur sujet et qui de toute façon était déjà fort bien documenté. Et c'est à partir de ces documents-là, qui sont fondamentaux dans notre choix de partie de restaurer, que l'on a pu justement dire, voilà, on peut restituer, reconstruire la forêt de Notre-Dame ainsi que la flèche. Et c'est parce qu'on avait ces documents-là, et ça fait partie des critères de la charte de Venise, à partir du moment où un monument est suffisamment documenté, et là il était magistralement documenté, à partir du moment où on connaît les dispositions suffisamment précises et que on peut le faire, eh bien, on n'a pas d'autre choix que de le faire. Donc le choix du parti de restauration, c'était évidemment une évidence pour peu qu'on tienne compte de la charte de Venise et du document de Nara. Il est important de revenir à ça parce qu'il y a un petit sujet d'actualité brûlant dont certains parleront peut-être, qui devrait beaucoup plus faire référence à la charte de Venise et au document de Nara. Voici rapidement
la manière dont on a travaillé, dont Rémi et ses équipes ont travaillé, avec l'analyse très très précise de chaque assemblage de la flèche. Je vais très vite. Vous avez ici aussi les différentes phases de reconstruction de cette charpente. Donc depuis la photo du haut à droite, vous avez le tabouret en fait, et puis on arrive à la dernière en bas à droite, l'achèvement de la flèche. Et là, vous avez, alors justement, quelque chose d'intéressant, vous avez la restitution authentique de la charpente médiévale. Vous avez déjà le dessin qui est parfait, qui a exactement la réplique exacte, ferme par ferme, assemblage par assemblage de ce qu'il y avait avant l'incendie. Et le dessin, c'est une chose, la technique et le matériau, c'en est une autre. Et là où on a pu justement profiter de quelque chose qui est dans l'air du temps depuis 20 ans, à peu près, 30 ans, c'est on a des charpentiers qui se posent la question de savoir comment on faisait une charpente au Moyen Âge. Et là, évidemment, contre tous les textes habituels, les charpentes, le clergé stockait ses bois depuis des dizaines d'années en prévision de construire une vaste charpente. C'est totalement faux. Ils allaient couper les arbres, ils les mettaient en œuvre immédiatement. Donc les bois étaient bel et bien verts. Et si vous avez du bois vert, vous pouvez faire ce que pratique là, sur la diapositive, un charpentier qui utilise une doloire. Il peut tailler facilement le bois et il respecte le sens de la fibre. Et là, vous avez le geste, la technique et le matériau et le dessin. Là, c'est de l'authenticité au sens document de Nara, au sens où l'entendent précisément les Japonais, de l'authenticité d'un monument. Et tel que désormais nous, j'espère, en Europe, on va considérer l'authenticité d'un monument. C'est pas l'âge du matériau qui compte, c'est l'esprit, la mise en œuvre et bien sûr le dessin. D'autres photos qui vous montrent l'ascension, la reconstruction de la flèche avec les techniques du 19e, donc des bois un peu plus secs, des bois sciés mécaniquement, et puis des assemblages boulonnés. Et puis enfin, toujours pareil, puisque ça y participe grandement, la restitution des couvertures en table de plomb avec les décors, les crochets, les faucons, les crêtes, la grande croix. Tout ça, ça a été fait selon les techniques anciennes, à quelques détails près, notamment tous les crochets et tous les décors que vous voyez là n'ont pas été faits selon la technique de Viollet-le-Duc, mais selon une technique améliorée, puisque à l'époque de Viollet-le-Duc, ces éléments-là étaient martelés et soudés. Nous, on les a coulés en une seule pièce, ce qui va garantir la pérennité de l'ouvrage, mais le dessin et l'esprit est toujours là. Là encore, documents de Nara, Charte de Venise sont absolument essentiels parce que le dessin y est, mais l'authenticité y est aussi. Là, pareil, vous avez la reconstruction des voûtes faites selon les techniques traditionnelles. Au millimètre près, elles ont été reconstruites. Là, vous avez la pose de la dernière pierre de la croisée du transept, enfin du nord. Pareil pour l'authenticité, vous avez à la croisée du transept un oculus avec 4 anges qui sont du XVIIIe siècle et qui sont l'œuvre de Beaufranc. Viollet-le-Duc l'a démonté pour bâtir sa flèche. Il l'a reconstruite ensuite. Et de l'incendie, après l'effondrement, n'ont réchappé que 2 têtes d'angelots sur les 4. Alors nous avons donc utilisé l'original que vous avez à gauche. On en a fait des moulages. Vous avez les 2 têtes là qui sont moulées. Et ensuite, on a pu les refaire à l'identique dans la pierre. Mais il nous manquait 2 têtes. Alors on a inventé 2 têtes en mélangeant un peu ces 2 têtes-là, en changeant quelques détails, mais on a nos 4 angelots du style 18e qui ont repris leur place. Là, vous avez quelque chose qui est intéressant. La photo de droite vous montre à droite l'une des chimères de Viollet-le-Duc, authentique, qu'on a déposée. Vous voyez qu'elle est rubéfiée, elle est fracturée, on l'a remontée sommairement pour pouvoir ensuite faire c'est-à-dire en 3 dimensions une restitution de ce qui nous restait et ensuite un complément au plâtre de ce qui avait disparu. D'après des photographies, des dessins, on a pu restituer ça. Et vous avez à gauche l'étape finale de la restitution du pélican de Viollet-le-Duc. Bon, à gauche, c'est une restauration traditionnelle. Là, vous avez un petit clin d'œil qui, j'espère, vous intéressera beaucoup dans les débats ultérieurs sur l'authenticité, le respect du patrimoine. Charte de Venise oblige. Vous avez la restauration des vitraux à gauche de Le Chevalier, qui sont des vitraux qui ont été posés dans les années 60 après 40 ans de polémique. Et puis à droite, vous avez la restauration des vitraux de Viollet-le-Duc du 19e siècle, qui sont des chefs-d'œuvre, mais pas seulement ceux-là. Aujourd'hui, voilà, j'aimerais vous montrer la cathédrale telle qu'elle apparaît au fil des mois. Et là, vous avez encore des échafaudages qui traînent, mais il n'y en a plus du tout aujourd'hui à l'intérieur. Voilà l'aspect du transept nord.
avec les voûtes restituées. À gauche, la nef avant restauration, et à droite, vous avez la nef après, donc la reconstruction de la voûte. Et là, j'ai fait particulièrement attention, et j'étais particulièrement pénible, parce que la partie restaurée, reconstruite, ne se distingue absolument pas du reste de la voûte, parce que certains abus de la charte de Venise ont poussé certains de nos prédécesseurs à mettre un cube épanelé en guise de chapiteau en disant comme ça, au moins ça, on verra, on ment pas, l'authenticité du monument, c'est ce qui reste. Moi, je considère que le discours du monument est plus important que juger si c'est authentique ou pas. Après tout, il y a des archives, des attachements figurés qui sont là pour parler après nous, qui intervenons sur un monument. Ce qui compte, c'est la beauté. La Joconde, on ne va pas lui faire une restauration en lui mettant ostensiblement un autre matériau. On va la restaurer de sorte à ne jamais voir la différence. Bah, c'était pareil pour moi, à Notre-Dame. Voilà l'aspect de la nef, débarrassée de ses échafaudages, voûte reconstruite, voûte de la croisée, voûte du chœur. Donc une vue prise depuis la tribune des orgues, une autre vue prise depuis les tribunes, à l'opposé, puis une vision de la croisée du transept, enfin restaurée. Voilà d'autres visions de la cathédrale. Alors, juste pour la petite anecdote, je terminerai sur le coq, symbole de la France, mais aussi un autre symbole sur Notre-Dame. Viollet-le-Duc avait dessiné la flèche, mais également le coq. Le coq, il était au sommet de la flèche, au-dessus de la croix. Ça, c'est une photo que j'ai prise le lendemain de l'incendie, prise depuis la tour nord, et je voyais les photos que je vous ai présentées au tout début. Une tache verte m'apparaît sur la toiture, je reconnais immédiatement le coq et le soir même je l'avais ressorti et le voilà tel qu'il est apparu et il est toujours visible aujourd'hui au Palais de Chaillot, à la Cité de l'Architecture et du Patrimoine. Et la question qui se pose, c'est sachant que ce coq-là n'est pas le coq de Viollet-le-Duc, c'est déjà une copie qui avait été faite par Brunet, un de mes prédécesseurs dans les années 30, donc ça c'est en 37. Ce coq-là n'est donc déjà plus celui de Viollet-le-Duc, c'est une copie. Alors la question se pose, est-ce qu'on recopie la copie de la copie de la copie? Mais il faut aussi savoir qu'un monument, s'il est arrivé dans notre état-là, c'est que beaucoup de personnes sont intervenues. Robert de Cotte a mis le vœu de Louis XIII dans le chœur, le buffet d'orgue est de Louis XV, les stalles sont de la même époque, de Louis XIV. Viollet-le-Duc, évidemment, est intervenu, et Notre-Dame a connu la pire des destructions de son histoire, c'est-à-dire l'incendie du 15 avril. Logiquement, dans ma petite tête, il fallait qu'il y ait quelque chose de discret, mais suffisamment symbolique pour parler à la place de Notre-Dame, pour dire voilà ce qui s'est passé, et ça donne ça. C'est-à-dire, j'ai fait un croquis lors d'une des innombrables réunions qui me parsèment mes 5 années de bonheur à Notre-Dame, et en travaillant avec un sculpteur dont j'ai cassé les mains pour qu'il fasse exactement ce que je voulais, on a obtenu ça, et je ne résiste pas à l'idée de voir si ça marche. Voilà, ça c'était la petite cerise sur le gâteau. Ça tourne. Et pour finir, donc ça c'est le coq. Euh, j'ai aussi été très facétieux. Bon, je vous dis au revoir et je fais en fait cette tête-là est anonyme. Bon, bien sûr, c'est ma bobine, mais il n'y a pas de nom, il n'y a pas de symbole d'architecte, il n'y a pas de date. Mais j'imagine très bien que lorsqu'on va replacer la statue de Viollet-le-Duc, qui est à Palais de Chaillot, au pied de sa flèche, lui, il n'a jamais vécu l'incendie, il sait pas du tout qu'il y a eu un incendie. Et quand il prendra son geste célèbre, à regarder sa flèche, en haut, il y aura un petit bonhomme qui sera là-haut pour lui dire coucou, c'est plus la même, mais on te salue. Et on a le plus grand respect pour ton œuvre. Salut Eugène. Voilà. Okay, merci. Good afternoon, everybody. Thank you very much for having called me to explain and give my experience in Notre Dame. I was a former chief architect of Notre Dame before the fire. May I say very happy not to have known this terrible accident. You have heard about Philippe Villeneuve, who gave you the journal of the works. Now, with his authorization, I will expose to you the challenges, technical and doctrinal challenges of this restoration. Probably you will see the same slides, but probably shorter, some more explanations. Notre-Dame de Paris,
the challenge of restoration, may I add another title, Toward New Authenticities. What is built heritage? What is a monument? The birth of a concept. Is it a remarkable architecture, like the Seven Wonders on the world, invented in the 2nd century before Christus, which illustrate a very old admiration for the great monuments? Or is it the monuments of memory that societies have erected to remember great men or founding events? Or those masterpieces whose history of our societies is enameled and which are 17th and 18th century above all, the domain of scholars, collectors, with no other vocation than curiosity. During the French Revolution, many destructions are committed on the property of the clergy and the aristocracy. Protests are raised to stop what is called then vandalism. But surprisingly, this vandalism will be a positive triggering phenomenon. The barbarians and slaves hate the science and monuments of the arts. Free men love them and conserve them. Choose your side, so seems to say Abbé Grégoire, who wrote this, deputy of the Constitution, and choose your side. Be a slave or a free man. There are two important concepts in this statement. First, monuments of art and science are representative of values of civilization. And second, for the first time, we talk about conservation. In the early 19th century, in Western Europe, the growing interest in historic buildings led to the first conservation experiments. It is a search for the first national technical, philosophical, and legislative guidelines, and at the end of the century, a desire for international exchanges and expansions between the countries of Western Europe, calling for international rules. The first international conference was held in Paris in 1889. At that time, the topic is architectural monuments. More than 40 years later, the second conference is held in Athens in 1931. Then we are talking about monuments of history and artistic character instead of architectural qualities, that it is quite different. 25 years after, and a war later, no difference. In 1977, the first Congress meets in Paris. It is then monument of history, beauty, archaeology, sensitivity. 7 years later, in 1964, the second International Congress is held in Venice, where is approved the Venice Charter. The monumental work of the people are the spiritual messages of their traditions. It is about the joint responsibility for humanity. It is to transmit in all the richness of their authenticity and precise definitions of the term maintenance, conservation, restoration. It is mainly about aesthetic and historical values, materials, ancient substance. Nara finally, in 1994, resumed and extends the Venice Charter. Heritage values are representative of cultural identity and diversity. Article 13, authenticity is made of form and design, material and substance, use and function, traditions and techniques, location and setting, spirit and feeling, and tangible and intangible values. The definition of heritage monument seems to be more precise and the theoretical condition for its conservation well established.
Thanks to this evolution, for example, how to define Notre-Dame de Paris? A masterpiece, a medieval masterpiece. 1164, to replace the old Romanesque church, the new bishop, Maurice de Sully, and the chapter of the cathedral order a new cathedral, unique and homogeneous. In the new architectural style, which is Gothic style, but called then Opus Francisenum, it is the French way. In less than 60 years, 5 anonymous masters of the work will realize the largest cathedral of the West in the style of its beginning, showing mastery of stone construction, mastery of carpentry, mastery of the vaulting with cross-ribbed vault, control of the balance by the action of flying buttresses, such as to climb higher the building. Control of light through wider windows, and in the time that stained glass reached their peak. Mastery of composition, of architectural composition, which is a famous harmonic facade. It is a homogeneous architecture, an undeniable masterpiece of architecture, and like all the great cathedrals of that time, it is a monument universally admired for centuries. But at the beginning of the 16th century, in Italy, the model of architectural elegance is a Greco-Roman style which is imposed on Europe. Medieval architecture is decried, considered barbaric, and called then Gothic. The masterpiece of yesterday is degraded to the rank of mediocre work. Despite everything, while many buildings are demolished, Notre Dame is preserved by its aura, but not without mutilations. At the end of the 18th century, it is a building to save. But given the technical and financial complexity of its restoration, we are gradually thinking about to demolish it. Then the rescue. At the beginning of the 19th century, the Romantic movement exalted the values of sensitivity and nostalgia for the Middle Ages. In architecture, it is the advent of rationalism that illustrates the legibility of construction and the rejection of the decorations that mask it. Gothic architecture is the emblem of this movement, and its restoration is a militant act. Thanks to the literary masterpiece of Viollet-le-Duc, thanks to the literary masterpiece of Victor Hugo, a great literary and popular success, the decision to save Notre Dame is adopted. 1842. The architects Jean-Baptiste Lassus and Eugène Viollet-le-Duc are selected to restore the cathedral. The work will take place until 1864. The specification imposed on the architect is a restitution of the Gothic cathedral, unique and homogeneous, like did the chapter and the former bishop. It is then the first major restoration work of a historic monument, but also and very important. For the first time, the cost of the work is covered by the state and not by the church. Under the new concept, because and thanks to the new concept of public interest, which becomes a reference value. It will be the repair works using accurately materials and tools of the Middle Ages. The reinforcement works with materials and techniques of the 19th century, iron and cast iron. It is the restoration works, erasing the mutilation of the 18th century and the Revolution. Here you can see the western facade as it was in 1843, portal torn out for the passage of procession, demolition of the statuary of the portal, and the
Gallery of Kings. The restoration, thanks to the existing documentation, was conducted, but with the style and the hand of the 19th century sculptors, restoring the majesty of the western facade. The embellishment works, windows restoring the light of medieval architecture and the fantastic statuary, and also, of course, the new spire, replacing the one of the 13th century, demolished in 1789. Lassus and Viollet-le-Duc have often been accused of having restored too much. But we must remember that the cathedral was in a very bad state and that very important works were necessary. That above all, it was necessary to make the Gothic architecture the new reference of the French art, as I said, a militant act. The repair and restoration works was conducted in a rational spirit, by great fidelity to the materials and construction method of the medieval cathedral. On the other hand, the reinforcement works used techniques and materials, iron and cast iron, from the 19th century. The creative works has given priority to architectural harmony, responding to a sensitive and cultural approach. It is interesting to observe similarities of this approach with the 1964 Venice Charter, a century later. Of course, it is not to say that Viollet-le-Duc wrote the Venice Charter, but Article 10, which establishes the primacy of traditional techniques and, failing that, the use of modern techniques. Article 12, which requires the harmonious integration of addition to the whole architecture. Article 13, on the respect of balance in composition. In a way, they foreshadowed, a century before, our current doctrinal framework of conservation. This one was naturally inspired by a long practice since the 19th century, in which, obviously, the example of Notre Dame. Notre Dame is a universal icon. It is a medieval masterpiece and also a 19th century restoration masterpiece. The cathedral was classified as a first listed historic monument in 1862, including the works of Viollet-le-Duc. It is also listed as a World Heritage Site in 1991. Victor Hugo wrote in Notre-Dame de Paris, "Architecture is the great book of humanity, the expression of man's, as a force or intelligence. Architectural heritage is therefore a huge library which must be read slowly. And Notre Dame is one of its great books." April 15, 2019, the atrocious hours. I will give you some picture, you know, of course. 7 p.m., the fire appears at the southeast angle of the spire. 600 firefighters are on site. The blazing. 8 p.m., the spire collapses on the nave, piercing the vaults. The fire is out of control and devours the roof at an incredible speed. A wall of high-pressure water is protected by the fire hoses to defend the west towers. 9 o'clock, the north tower is reached by fire, and by a movement of incredible audacy, the firefighters enter the tower and save in extremis the belfry and bells. 10:30, 4 hours after the start of the fire is under control.
The cathedral seems to be saved. The first television images of the disaster are running around the world. State of the disaster, you saw this picture just before. The lead roof are melted, collapsed. The 850 years old frame, a unique masterpiece, fell abruptly to the vault. The collapse of the spire dislodged the scaffolding built for its restoration and which partially absorbed its wall. Perforation of the vault of the nave and transept, the one of the transept crossing, several times rebuilt before, collapsed in its turn during the night, perforating calcination on the choir vaults. The other overload vaults are in precarious equilibrium and will remain so until the last timber is removed. The ground is covered with stone and burnt wood. In its fall, the spire smashed the benches of the nave, and through the perforated vaults, the cathedral is flooded with a funeral light. There is water everywhere, lead, soot, dust on the floor, on the organ. It is a consternation, the desolation. The book lost many pages. Can Notre Dame recover? How? Creation, reconstruction, restoration. The technical, doctrinal, and architectural debate opens. Creation, impatient architects, and more immediately embarked with an overblown ego on some dismaying projects. So many distressing projects, devoid on through and value, whose cathedral, which they didn't understand, would become the basis of their masterwork. While at the same time superhuman forces were engaged without counting in the rescue of the cathedral, the contrast was severe. It would be funny if it was not so tragic. We are facing a historic monument, and then creation will only be a solution if restoration solution prove impossible. So, reconstruction or restoration? The word reconstruction qualifies concrete action to rebuild what has been demolished. The word restoration gives the word reconstruction a dimension of loyalty to what has been demolished. The Venice Charter clearly defines restoration. Article 9, the restoration aims to reveal the aesthetic and historical values of the monument. And most important, the best phrase, I think, it must stop at the point where conjecture begins. Clearly, the notion of restoration refers to material intervention for the faithful restitution of what has disappeared, provided that rigorous and respectful analysis of heritage values are carried out and adapted implementation are made. After 15 months of studies and researches, documentation, studies, surveys, and clearance, the state of knowledge has reached a high, precise, and complete level on the pre-fire conditions. On the doctrinal field, no more shadow zone, no more conjectures, which can oppose a true restoration. On the technical field, all materials and human know-how are available. So the option of restoration is therefore possible within the meaning of the Venice Charter and may be proposed. July 2020, the National Heritage Commission is studying the diagnostic file prepared by Chief Architect Philippe Villeneuve, assisted by his two colleagues, Rémi Fromont and Pascal Prunet, by the engineers Carlo Blasi and Mathias Fantin, and the specialized laboratories.
3,000 pages, giving full knowledge of the frames, the spire, and the vaults in their pre-fire state and outlining a solid option. The study is approved and the option of restoration is unanimously validated by the Commission. July the 10th, the President of the Republic decides to follow the advice of the National Commission and to launch the restoration in the same way, wooden frame, lead cover, and spire of Viollet-le-Duc. He then closed the debate, ended the competition of architects, and in the conflict between the old and the modern. So, Notre Dame can be restored. In the knowledge cover, with fidelity, the state of the cathedral before the fire, the fidelity of the restoration will depend on the condition of the work. Now I can explain some details. Stone and masonry. Additional studies on petrography. First, the original Parisian quarries of the medieval construction of the cathedral are known, but they are exhausted today. It was therefore necessary to supply the site, to search for identical and compatible deposits with the help of competent laboratories. I show you 3 images. Of course, it is not easy to read, but it is just 3 elements of the development of this research. First phase, identification of existing stones on the cathedral according to their physical and mechanical characteristics, strength, density, hardness, resistance to bending, compression, relation to water, capillarity, porosity, poronomity, absorption coefficient, and so on and so on. In the middle, second phase, identification of quarries still in operation in the north of Paris and having the same characteristic of stones and compatible bench height. Third phase, down, consideration of aesthetic characteristics, colors, grain, presence of fossils. The crossing of these 3 phases determines the selection of quarries, the destination of the stone in the cathedral, and the quantity needed, about estimated 830 cubic meters of new stones. The vaults, the sanitary conditions of the vaults after fire shown in the nave and the choir. You can see collapsed parts and deformation by fire, subsidence in red, and uplight in blue movement. Here is the 3rd and the 4th bay, 2 sexpartite vaults of the nave, as you saw, centering of the vault, reconstruction design according to the 3D scan survey made in 2010, very precise detail of the vault apparatus and connection with the preserved but deformed parts. You can see it is the exact layers of the stones on the vault, different on the right and on the left, probably because there were several workers going there simultaneously. Here you can see the profile of the doubleau and its deformations. Here the profile of the vault to reconstruct. In black you can see the projected state, how the vault have to come back after restoration. But to obtain this, in red, the profile of the reconstruction in anticipation of the settlement following the drying of mortars. Same stones, same tools, same gestures, same result. Here you can see the vault in progress. And underneath, preserved vaults. In the interior of the cathedral, the sanitary goal was to remove the lead dust, saline efflorescence from the bottom and soot deposits.
Cleaning was with latex, as said before. Treatment of joints and cladding. And this is the result in November 2023. And on the right, you can see, that is to say, you can see nothing. It is a place where the reconstructed world appear now. Interior elevation, same goal, latex cleaning on vertical siding, joint rating gas run, and alignments. Result in September 2023. First nave, side L, and the chapels as seen before, suction and water swabs cleaning test, under the lead dust and soot, the stone, and the great decor of Viollet-le-Duc reappear. The restoration retouches restores the decor. On the same stained glass, removal test by suction was the same result in the left existing stained glass, and in the right the state after cleaning. Now wood and carpentries. The study of missing structure was driven, here you can see in red, missing parts. It is, the study was driven by the models in 1906, a high precision survey from 2014. In 2020, very important was the experimental restoration of the seventh form of the nave, using techniques and tools of the 12th century. And this was decisive. You can see selection of wood, cutting, traditional axe cutting on green wood according to the French frame feature, registered as intangible heritage of humanity in 2009. Unlike sewing, the axe cutting follows the fibers of the wood without sectioning them and save more the strength of the wood. This ensures perfect fidelity with the original sections and jointings. This is now assembly, raising up, and in front of the cathedral in the following month, August 2020. This knowledge gathered guarantees of faithful restitution of the medieval frames of the choir and nave, section and assemblies, and compatible with time and cost constraints. The principle of the axe cutting is retained and contracts are mandated to several group companies. 4,000 oaks are cut down in 35 state and private forests to ensure 2,000 oaks without defects, without singularities. This represents 0.1% of what is cut in France each year for forest maintenance. It is very, very little. The structure of the nave was cut in Normandy Progress in June 2020, you can see. And here, the choir frame was cut in Anjou. This is a state in September 2023. Blank mounting, the frame will be dismantled and delivered to Notre Dame for assembly. Paris, September 2023, start of the crane lift. November, the nave is very advanced. Its completion is planned for January 2024. The choir on November and completed on February the 16th. The spire is known by the drawing of Viollet-le-Duc and by the model made by 3 high carpenters in 1970s, ensuring the fidelity of experimental models at the scale 1/2. April 2023, installation of the stool. November, installation of the frame at the level of the second open work gallery. Last stretch,
the frame waiting for the needle, final needle, tightening on the last assembly case, and December the 16th of 2023, laying of the cross and the cock. The work have reached their peak symbolically. May I add that ancient relics are put back in the statue, in the cock, and also the name of the 1,000 workers who restored Notre Dame. These two memory elements are straight now at 97 meters high. Then, straight away, dressing ornaments and roofing in lead, crest, hooks. Here, lead ornaments are prepared in the workshop. At the end of February 2024, the spire is covered. The scaffolding begins to be dismantled to free the transept crossing and rebuild the vault. Begins the heavy covering of the nave, the choir, and the transept. Made of lead, a heavy material, noble and durable, and traditionally adapted for cathedral. Here, preparation of tables in the workshop. On the frame is nailed a thick oak foliage, more than 4 centimeters thick, on the top, and on protective paper, laying table of lead. And now, the state of a construction site at the end of March 2024, and in last October, end of the carvers. Now, integrity, authenticity, thanks to an exceptional work, methodical and demanding, the Gothic cathedral will be able to regain its architectural and heritage integrity. If restoring the Gothic cathedral, she can recover its physical integrity. Could she recover its authenticity? Authenticity is used to distinguish the original work from its transformation. Here, ancient document with the seals of several barons of the English kingdom can authentify original document. In ancient Greece, this testimony of Plutarch, Life of Men Illustrated, is eloquent. I can read. The ship on which Theseus went in Crete and returned was a galette, that is to say a boat, with 30 oars, than the Athenian kept, always removing the old pieces of wood and as they rotted and putting new ones in their places. So much so that, since then, in the dispute of philosophers, this boat was always claimed as an example of doute, because some maintained that it was the same vessel, others, on the contrary, argued that no. So this debate is very, very old. But what is meant in architecture? What is meant in architecture? By original work and transformation. Illustration. In Notre Dame, how many authenticities? Is the 12th cathedral the most authentic? Is it a matter of seniority, anciency? Is it the one from the beginning of the 13th century? Or more globally, the Gothic cathedrals of the 12th, 13th, 14th century? Is it a matter of style? Must we accept the enrichment of the old regime, 17th and 18th century, but therefore also accept simultaneous the mutilation of 18th century and revolution? Is this
Is this the cathedral before the work of the 19th century? Is it a matter of purity? Is the architectural value better or worse served by the 19th restitution? Should we repudiate the intervention of the 19th century and de-restore Viollet-le-Duc because it is Viollet-le-Duc or because it is 19th century? And shall we repudiate the repairs of today? Because following this, by replacing every stone altered by the new stone, every rotten wood by the healthy wood, is not the material authenticity reduced little by little? What a formidable responsibility and questioning the loyalty of restorators. When and at what time should authenticity stop? By wanting to stop the clock at 1 hour of history, do not we risk mummifying the building and condemning it to no longer live in the time of men? No. All these intervention, repairs, restitution are historical and material substances and should be accepted in the field of accumulated authenticities. But further, considering the immense wave of emotion that the fire has caused in the world, all nations, all confessions joined, it is clear that Notre Dame is no longer a simple French historical monument. It is a world monument, even lying on the shoulders of France. It expresses a deep attachment to the monument, a need for heritage that has been making its way in the heart of people for several decades. It's that call for rediscover cultural diversities, to enrich ourselves with the sublime treasures of great cultures and great thinkers and great traditions. The past is not outdated. It is like tea. It infuses our daily life, to which it gives all its richness, its color, its strength. Notre Dame is a symbol of this desire. Its heritage value is not only a matter of history and material substances. It is also cultural, artistic, urban landscape, literary, fantastic, imaginary, brilliant, celebrated, and deeply made of intangible values, and still alive. Its authenticity leans on its tangible integrity. It is less scientific than cultural, and its fields remain very open. Let us take back the example of the sheep of Theseus, because by replacing the rotten pieces of wood with new ones, the Athenian could then continue to sail the boat. This is the living part of its authenticity, its active presence in the time of men. If the frame and the part of the vault have disappeared, their exact reconstitution has made a part of the authenticity of the cathedral, because at opposite, not restoring them, not reconstituting the medieval carpentries, the lead carvers, not rebuilding the spire of the Viollet-le-Duc, will alter the monument's authenticity. Let's take the parable of the book. Its restoration will give the same paper, reconstituted exactly as before, but it will be new, and the ink too. But the text found will allow to reread the book and restore all the richness of its message, enriched by the last pages written after the fire, illustrating the evidence that the building is a living actor of our present world, and add to its authenticity the
first contribution. Relevance of the Venice Charter. May I say, this year, the 60th century anniversary of Venice Charter, the 30th anniversary of Nara document, the first anniversary of rebuilt cathedral. These three elements are very important. In terms of methodology and studies, finding the most throughout knowledge about the cathedral before the fire and beyond the written charter, it is the spirit of the charter that has guided the accuracy of the restitution of the disappeared work. Relevance of Nara document as heritage field, respecting the integrity of design and form, the use of traditional techniques, materials for the conservation of the substance, maintaining the use and function and its intact site, or its inner spirit and its influence in the city, the influence in the landscape and the landscape of the city. May I say, 5 years later, at the end of the next week, Notre Dame will open, and by the energy and enthusiasm of the authors of its restoration, awakening those of the Middle Ages and dedicating their talents and fervor to the Grand Lady, Notre Dame will be able to continue to transmit its tangible and intangible values. And on this face, martyrized and burnt, we can already guess a smile. Thank you very much. 皆さんこんにちは。今ご紹介いただきました田原です。今日はですね、私自身はパリのノートルダムのお話を非常に興味深くお聞きしてですね、こんなチャンスを与えていただいて非常にありがたいんですけども、日本の例として東京駅のことをちょっと話しなさいというご指示でですね、今日は東京駅の保存復元についてお話をいたします。私は建築の実務設計をずっとやってきてですね、10年ほど前に京都高専大に行って、今一般の日本の建築家がヘリテージを扱えるようにならないといけないだろうと。日本の場合どうしてもその歴史家と建築家分かれてしまってますので、そういうことで少し大学の方にご協力して今やってるところですが、フランスのいわゆる建築家のお話を聞いてですね、非常に感銘を受けております。それでですね、今日は東京駅の2012年に竣工した保存復元工事についてですけれども、今のその皆さんのオーセンティシティの話、災害とか戦災からの復旧ということが、かなり大きなオーセンティシティにとっての今回のテーマかと思いますけれども、そこまでスライドの中であまり言及できないかもしれないんで、後のディスカッションのところでですね、若干補足をさせていただきたいと。今日は同時通訳付きということなので、日本語で、やらせていただきます。ですね、これは東京駅ができる前の状況ですけれども、日本の鉄道は明治5年の新橋横浜間から始まっているわけですけれども、首都東京においてもですね、東海道の起点である新橋、それから東北方面の起点である上野、それが長いことつながれておりませんでした。そして明治21年ですかね、東京府、当時の東京府が日本初の都市計画と言われてます東京市区改正条例というのを公布しましてですね、その中で新橋上野間を結ぶ高架鉄道、その中に中間点に中央停止場、
中央停車場、その後東京駅と、設けることが提言されてですね、その後帝国議会で承認されて動き始めたということになります。この路線図見ていただきますと、そのつながってない部分がよくお分かりになると思います。でちょっと敷地のサイトの歴史をですね並べてみました。簡単にご説明します。これは江戸時代末期の地図の上に東京駅赤い星印で示してございますけれども、ここは江戸時代には江戸城の外堀の内側、大名屋敷の立ち並ぶ地区でありました。それからこれは明治中期の地図ですが、やはり東京駅の予定地を星で示してございますけれども、左側にですね、明治5年に開業した新橋停車場が見えております。これは明治後期の地図ですけれども、この時にはですね、東京駅に向けて新しい鉄道線路がもうできておりまして、その線路上に現在の新橋駅であります、当時は烏森駅ということで開業をしていたというところの写真でございます。それからこれは大正に入りましてですね、大正5年です。2年前、この2年前に中央停車場から正式に名称を東京駅というふうに変えて開業した駅舎、それから線路がですね新橋から延長されているのが分かりますが、この時には新橋駅はですね貨物専用の汐留駅というふうになりまして、烏森駅が新橋駅というふうに変わったわけであります。これは明治5年です。昭和5年の地図ですね。鉄道はこの時は上野まで延長されまして、首都の環状線が出来上がったわけです。で、一つ重要なのは行幸通りという今皇居に向かって通りがありますが、これが整備されて、また旧新橋駅はですね、関東大震災で消失しておりまして、汐留地区に今新橋停車場というふうに復元されておりますが、それは2003年のことでございます。ちなみにその2003年に東京駅も重要文化財に指定されたということになっております。ここからはですね、建物の歴史をご説明をいたします。最初に東京駅のデザインを作成したのはフランツ・バルツァーという、ドイツ人の鉄道技師、いわゆる明治のお雇い外国人ですね。彼は日本風のデザインでですね、一番上の絵ですけれども、東京駅をデザインするわけですけれど、結局、この案は採用されませんでした。日本風ですが、建物自体はレンガ造りです。そういうことで、採用されなくてですね、明治36年に当時の逓信省が設計を辰野金吾に依頼して、これも一筋縄ではいかないでですね、この一事案なんて見ていただくと、いかに苦労をして、これは僕の想像ですけれども、多分バルツァー案でですね、鉄道との関係が決まっちゃってたんですね、乗降口とか。ですから短くするわけにいかないので、元のバルツァー案のレイアウトのまま建築のデザインをしてみたと。ところが全然やっぱり横に伸びていて非常に苦労したのが分かります。ところが明治38年ですかね、日本が日露戦争に勝利したということで、なんと建設予算が7倍になるという信じられないことがありました。その結果、今見る東京駅総3階建てのものが実現したという、そういう流れがございます。で、辰野はイギリスに留学をしました。で、当時イギリスで流行していたクイーンアン様式とかですね、そういう赤レンガの最先端のデザインをに影響を受けて日本に戻ってきて、いろいろレンガの建物を設計するわけですが、いわゆる辰野フリークラシックなどと呼ばれていますけれども、赤レンガに白い花崗岩の帯を配したデザインですね。東京駅はその代表格でありますけれども、ここで辰野金吾が日本の建築家として
僕が評価されるのは、単にレンガ造りの建物を作るんではなくて、中に鉄骨を入れ込んで、鉄骨レンガ像というもので、日本の地震国への配慮を忘れなかったということかと思います。ちなみに赤坂の迎賓館も、あれは片山東熊の設計ですが、鉄骨が入っているわけですね。で、そういう形で鉄骨レンガ像の建築として、下の写真のように出来上がります。これが竣工時のものです。でそういうことでですね、構造的には非常に頑強だったので、関東大震災では、ほとんど被害がないっていうか、我々修復工事に入った時も、関東大震災によるだろうと思われるクラックとは全くありませんでした。そういう頑丈な建物でしたけれども、第二次大戦末期の東京大空襲の時にですね、空襲を受けてこのような、無残な姿になってしまいます。ただここでさっきの災害からの復旧とかそういうことにも絡むんですが、この時の関係者が素晴らしいのはですね、たった1日半で営業を再開してます。駅として休んだのは1日半なんですね、ここまで被害を受けながら。それから当時は辰野のデザインはかなり失われてたわけですけれども、なんとか5年間持たせるようにという指示のもとに建築技術者たちが復旧工事を行って、下のような形、2年間でですね、2年弱で下のような形のデザインを行います。よく戦災で3階が失われたっていうんですけども、実は工事の段階で傷んだ3階を撤去してですね、建物をできるだけ長く使えるようにという配慮を当時の方はしたんだと思います。それと私が建築設計するものとして見るときにですね、辰野さんの象徴的なドーム屋根の建物をこういう下のような多角形の建物にデザインし直すこと、それこそが難しいだろうなと思うんですね。復元するのは形的には簡単ですけれども、こういういろんな制約の中で、それも戦後のお金も資源もない中でですね、よくこういう復旧が行われたのかなというのを非常に感銘を受けるわけですが、これが60年間使い続けられる。辰野金吾のオリジナルの姿で存在したのは30年程度ですね。ですから倍以上が戦災復興の形で世の中に存在していた、そういう事実がございます。でこれはちょっと小さくてご覧になりにくいかもしれませんけども、戦後から復元に至るまでのずっと年表を並べてみました。長い間ですね、やっぱり戦後の経済復興の中で、東京駅の傷んだ古い建物は取り壊して新しくしようという提案が何回かあって、一番上の写真、あれが一番有名なそごう構想と呼ばれているものですけども、全く赤レンガの建物は取り壊して高層ビルを建てると、この案が何案か、この時期に出てきます。しかし徐々にその保存の動きが大きくなりまして、かなり時間はかかったんですけれども、東京駅を愛する市民の会とかいう力もあってですね、2011年に検討委員会というのが、これは丸の内の街区も含めた中で東京駅をどう位置づけようかという検討委員会で、この中で具体的に保存復元ということが謳われます。でその後は重要文化財に指定されたり、いろんな用途地域の問題、容積の問題等いろいろ検討されてですね、今の形になるわけですけども、ちょっと次のスライドからそれを説明をいたします。この右が日本の重要文化財の指定書ですね。でこの時文化庁からあるいは文科省かもしれません、出されている重要文化財のお知らせの中に、活用ということを非常に強く謳い込まれておりまして、重要文化財でこれだけ活用ということについて謳われた書類はないだろうと我々思って、これはちゃんと使い続けられるようにということが世の中の要請であろうというふうに理解をいたしました。
ただそのためには資金が必要で、この左はですね、東京駅のようなレンガの低層の建物はいわゆる容積は今の超高層ビルなどに比べたら全く少ないわけですね。ただ都市計画的にはそこに大きな容積の建物が建てられるということになっているわけで、この赤く塗った東京駅の建物、この敷地の持っている権利としての容積をですね、周りの開発される地区に売却したということです。要するに建物として建てられるだけの容積を使わずに売却して、その資金でもって東京駅の保存復元が成り立ったと。ただここではいろんな議論があってですね、例えば地区全体を歴史的にある程度低層で、昔は31メーター規制っていうのが日本の建築基準法ありまして、昔の丸の内の町っていうのはビルも31メーターで全部スカイラインが揃ってたわけですが、今や超高層が林立してます。都市の在り方としてそれでいいのかっていう議論はまた別にあるわけですけども、東京駅の保存という意味で言うと、周りの超高層が保存復元を助けてくれたというような言い方もできるかと思います。それからこれはこういったややこしい保存の仕事の場合には常に問題になりますが、意思決定をどうやっていくかということですね。それでベニス憲章なんかでもその決定は担当者だけに任せてはいけないというようなことが明記されていて、で我々もこの時は外部に開かれた、専門委員会というのを作ってですね、外部の有識者と JR の責任者と、それから我々設計者3社が竣工まで相当数の委員会を開きました。この中に文化庁の代表者の方も入っていただいて、で、文化庁の方はお役所ですのである任期で変わるんですが、それ以外のメンバーは1回目から22回目まで同じメンバーでできたという、これも一つのプロジェクトがうまくいった例ではないかというふうに思っております。でここからは理念についてですけれども、保存と復元のポリシーということで、東京駅のやっぱり一番の特徴は単なる重要文化財と違ってですね、1日100万人近くの方が使い続ける、全く普通の用途の建物だということですね。ですからまずは安全性への視点というのが必要になってきます。それから当然その文化財としてのオーセンティシティをはじめとする価値を守りながらいかに活用していくかという、その使い続ける価値とですね、それから文化財としての価値、それをどう両立させるかというのがこの仕事のポイントだったわけであります。でこれが最初に決めたデザインコンセプトですが、まず、上のですね1というのについては文化財としてこの建物を守っていくための理念、それを決めてございます。方針の1からずっとこれ後でまたスライドでご説明しますが、この時は世界遺産のオーセンティシティが4つのオーセンティシティと言われてた時代なのでですね、衣装、材料、技法なんていうことを盛り込んでますが、その後オーセンティシティの概念はぐっと広がるわけですけど、この時はまだ4つのオーセンティシティの時代で、場所は動かないんだから関係ないだろうというようなことでありました。それから方針2というのはですね、これは鉄道会社としては多くのお客様が使っていく建物なんで、安全性、機能性、メンテナンス性というのもぜひ歌い込んでくださいということで、歌い込みました。しかし一番下に書いてあるようにですね、専門委員会では方針2を優先させてもらっちゃ困るねという話があって、あえて方針1よりも方針2を優先させる場合には細心の注意を払うというようなコメントも入れております。この方針ちょっとまた具体的にこの後ご説明しますが、
動かなくなってしまったな。リスク容量不足。大丈夫ですか？これでやっていけばいいのかな。失礼しました。方針1ですけども、残存するオリジナルを最大限尊重し保存に努める。これは基本的に歴史的な材料を守ってオーセンティシティを確実に守っていきましょう。昨日東京駅を実は見ていただいた先生方いらっしゃいますけれども、真ん中の上はですね、戦災で焼けてしまったドーム内のレリーフ、その中でまだ健全な状態を保っていて使えるだろうというものをそのまま使ったわけですね。当初材の保存ということで、それが時代を経て黒くなっていたんですが、そのまま使っているというような。それから下は戦災を受けて鉄骨がもう全部曲がっているんです。でこれも本来のその建築工事であれば全部撤去して新しい鉄骨でやると思うんですが、材料検査をしたら基本的に基準値以上の強度が出ているということで曲がったままを使っております。したがって上に床をもう一回かさ上げをしてですね、床としてはフラットなものを現代の床を張っているということであります。それから方針の1の2というのは、これは復元する、信憑性のある資料があったり何か完全に復元できるものは復元するというようなことですね。ただこれはちょっと言い方は分かりにくく書いてるんですが、要するに分からないものは復元しませんということを言っております。推測による復元の禁止というベニス憲章の精神、それを一応意図してですね、失われたところで分からないものは例えば一番右のように、仕上げなど分からないところはもうレンガ壁のままにしよう。それから開口部も昔の建具の仕様が分からないところは現代のガラスでただ埋めておこうとかですね、そういうことをやっているわけです。それからこれはこれもなかなか分かりにくい書き方をしていますが、ベニス憲章的に言うと全ての時代の正当な貢献の尊重という、オリジナルだけではなくていろんな時代のものが残っていた時にはそれをそれぞれ評価して残していきましょうということで、例えば一番右の写真ですが分かりにくいんですけども、真ん中に小さくあるレンガの壁の写真はですね、右の増築っていうのは後世に地下に施設ができた時の換気塔として増築をされたものです。でこれについては当初は壊そうというような話もあったんですが、これを残して今の復元をしております。これは使い続けるためのいろんな工夫ですね。スレートが飛ばないようにしたりとか、時間の関係もあるので少し駆け足で参りますが、これが全貌です。地上は重要文化財の指定範囲、ところが地下は一般の建物なんで建築基準法の適用範囲ということで、あと間に日本は地震国ですから免震装置を入れてですね、上のレンガ造の建物は壊れないようにというような配慮をしている。これが創建時、それから戦後、それから復元された後の立面図でございます。色分けでちょっと見ていただくと分かると思いますが、で復元する場合もですね、こういう形でモックアップを作って、正確に図面とか昔の写真と比べながらやったというようなモックアップの検証の写真でございます。それからこれはちょっと異例の場所でありまして、線路側は焼夷弾でもかなり激しく傷んでおりました。ですから全体に復元するんではなくて、例えば真ん中の段の戦災を受けた直後の写真、モノクロ写真と右の現代の復元後の写真がありますが、復旧してモルタルでただ塗ったところもそのまま残したりですね、いろんな時代の痕跡を残していこうというようなことでやっております。それから昨日見ていただいた方もいらっしゃいますが、
ホテルが非常に大きな150室のホテルになったので、真ん中に朝食スペースが必要だろうということで、建物自体は重要文化財ですから壁は撤去できません。したがって中央にあった屋根裏をですね、そういうアトリウムとして整備したというようなことでございます。ここからはざっとどんなことが変えたんだということですけども、中央も全く変わっていましたので、これは完全に創建時に 100% を復元をした。それからこれはですね、分かりにくいんですが、戦災復興時にかなりディテールが、窓のディテールとかが変えられてしまっていました。でもこれは復元して戻すんではなくて、戦災復興の時のデザインをそのまま残しましょうというようなことでやったところであります。それからこういうホテルのエントランスとかですね、現代的な用途に絡むところは新しいデザインを入れて、できるだけオリジナルと我々のやった仕事は区別できるようにしようと。先ほどのノートルダムのコンセプトとはちょっとこの辺は違ってくるかもしれません。それからこれはドームの中ですが、一番我々が苦労したのは真ん中にあります戦後、ローマのパンテオンを模してですね、円形の天井が、半球形の天井が作られておりましたが、これが非常にいいデザインだったんです。ただ全体を復元する中でこれは撤去せざるを得ない。それでどうしたかというと、復元はして床にですね、そのドーム天井のパターンを騙し絵としてですね、デザインをしようというようなこともやっております。この東京駅の復元をしたおかげで周辺の街区は非常にレストランなんかは人気が出てですね、経済的にも非常に評判が良かったということであります。使い続ける文化財、リビングヘリテージというふうに書きましたけども、駅とホテルとアートギャラリー、ステーションギャラリー、こういったもので使い続けております。これは同じように外観ですけれども、右下はですね、皇居に向かう大使の馬車がですね、工事期間は中止をされておって別の場所から出ておりましたけども、去年これが復興した時の写真でございます。これが最後です。東京駅は、開業後今年でちょうど110年を迎えます。で、ここに「History of the Station」と書きましたけど、1914年から2024年、その間に戦災を受けたりした中で、どこに我々の理念の基本を置こうかといった時に、やはりベニス憲章と同じようにイコモスで、ドレスデン宣言というのが1982年に出されておりまして、これをやはりよりどころにしてやるのがいいんじゃないかということで進めてまいりました。最後にこれをちょっと原文を読ませていただいて、私の発表を終わりたいと思います。In the restoration of monuments destroyed by war, special care should be taken that the historic development up to the present time can be traced. This applies to the elements of monuments from different periods, as well as other evidence of its fate. This might include modern elements which have been added in a responsive manner. こういうことを我々は一つ肝に銘じてやってきたわけでございます。以上でございます。ありがとうございました。Good afternoon, ladies and gentlemen. I will very short to give you a case study about, we can say it's not a real restoration or reconstruction. It's just projects mixed ancient time and contemporary function. So we have talked a lot about Venice Charter and NARA documents. I think it's also something deal with, this case study is also something deal with this concept. So we think
the value is the base of authenticity. So authenticity means you want to protect something is true things. It should be show the value or the information from the material. So that's why you keep this material. So the value assessment is very important for you understand the authenticity. This case is something can give idea how to think about or how we make the value assessment for this kind of heritage sites. Grand Shangqing Palace is very important Chinese Taoist temple. The size is also very important. You can see. And the Chinese stylists, the system like they have 3 main gods. And after this god, there are 4, they call this heavenly masters. There are 4. And this Grand Palace, this Grand Shangqing Palace belongs to this one. We call this Zhang Tianshi. It's a Zhang heavenly master, this one. This first generation. It's very interesting because the heavenly master's transformation is from their family. It's not open to other people. So it's a secret family. And this first generation, yes, here is him. The location is a very important site. We call this it's a God house and a lucky place. In Chinese, 洞天福地, like that. Picture for this area. So in ancient painting, they show the relationship with this Grand Shangqing Palace and I just call it the master's house. The master house is this part, and the Grand Shangqing Palace is like that. Grand Shangqing Palace was demolished by fire in 1930s, and this is the master's house. It's also his office, and his family is still living there. Follow the ancient map, we can see they keep these relationships since long time ago. Different time is 18th century. Oh, sorry, it's too fast. This one is 19th century, 18th century, 18th century. Here is the master's house, and here is the Grand Shangqing Palace. So in 1930s, totally demolished by fire. It's just before the fire, and after, just a few buildings left. In 2000, the master house got some money. They want to reconstruct, but the money is not enough, so they just do a small part. This work follows something I call them is 4 originals concept. They use tradition material, tradition form, the old form, and old technique, something like that. And then you can find
that's some part they start to build. Looks like that. In 2014, they asked our institute to do the second part of reconstruction work for this palace. So we do some research and to give a design, a permit design like that. It's just to follow the material before the 1930 fire disaster. But during the site investigation, we found some remains of an ancient part. Then we stopped it. We asked the master house, we say, you have to stop and let the archaeological work to do some research about the size. He's not happy because he really want to use these sites to do the, his ritual and some things there, the keep the religion function there. But the archaeological work is very success. So in 2017, that work be listed as the top 10, one of the top 10. I think it's maybe the 7th or something like that. The Chinese most important archaeological work this year. And also these sites, the archaeological sites, be listed as national protected sites in 2019. That's what my institute, my team found this part. Then we stopped it. This gentleman is the 65th generation of Heavenly Master. It's this gentleman. Our team, this is the chief architect, and discuss with him. That's my team to find something there. Then, this archaeological sites, they find a lot of things there. Here is the size for the building. It's just a half part of the courtyard and also the palace building there. Then we put it on our map. Then we know since Song Dynasty, so almost 1,000 years ago, to Yuan Dynasty, it's 800 years ago, and Ming Dynasty, so it's about 600 years ago, and everything became clear. So it's difficult for us how to deal with this case. First of all, we have to protect the archaeological sites and to show it. And secondly, we have to, to continue the function of these dualist ritual function. Then our institute, our architect, to do this design, to try to mix these two functions together. Here is the planning.
and to show some part is archaeological sites, and some part we want to have the building on the top. The design, how to deal with the, how to deal with the relationship with the archaeological level and also the new building. Then do the design. This is what we make research about, before the fire, the building should be like that. Oh. The outline of the palace should be something like that. And then the first time, in 2017, my institute do this design like this. That's what we want to build, cover the size, but it's not adopt. The cultural, the local, it's not the local, the central government said you should make it smaller. It's not too big. So then we update our design. It's like that. Then that is, that projects be adopt. It's like that. Then we mix two functions there. With the virtual technique, we can show it on the screen, the old size. And also clean the size and to have start build. And as much as keep the old part, the archaeological part, to show it in new building. It was finished last year. Then you can see the building like that. The function is very well, and we put the sculpture. It's new sculpture designed by an artist. I think it's in Zhejiang province or something. Artist. He make the design. And the master house, they are very happy for that. So, and also them people is really take care of this size, because they think this size is not only for them function, but also show the history of them. So they are very proud for this work. We think it's, let's say, the local community. If it's we can call it local community. It's also involved in this process. From unhappy became, very proud for this size. And there are young people, the Daoist people. They really interested about this history and our work. So that's our team to give a training, to give introduction about how we think about this, how about the history showed by the archaeological sites to these to the young people of the Daoist house. You can see. This part is old, and also here you can the stage. Some part is also old, and the sculpture is new. Here you can see some part is old. It's mixed together, and here is the old wall.
then the ritual is continued. They do it here, and also they think it's something is very contemporary. They like it, and also they try to learn the history of themselves, and also it became somewhere interest by the public. So a lot of people visit these sites, and the local community, I mean the people living near there, they also play in these sites. So I think this case is also something to show the understanding how authenticity should be. You know, the important is to keep the original part, the real material exists, especially like something as archaeological sites. And also, from our view, today's view, present view, we should understand what we need for these sites. What should be the heritage, the real heritage. It's not only, 1,000 years ago or 100 years ago. So I think our challenge is put them together, like today, like everything as much as we can show or we can protect. So it's my case study. Thank you very much. パネルディスカッションは筑波大学名誉教授の稲葉信子先生を迎え、パネリストに前半で発表いただいた各講演者に登壇いただいております。また文化遺産を広く見る立場からゲストコメンテーターとしてケニア国立博物館名誉館長のジョージ・アブンガ博士、それからユネスコナイロビ支部文化局東アフリカ地域文化アドバイザーの長岡正則氏にも、議論に加わっていただきます。それでは稲葉先生、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。皆さんこんにちは、稲葉信子でございます。これから1時間今日の発表を、聞いた後でまさにものを修復することと、そしてオーセンティシティのことはどういう関係になっているかということと、それから今オーセンティシティのディスカッションがどういうところにあるかということについて、話を進めていこうと思います。講演でもそれから最初の青柳コンソーシアム会長の、お話でも、1994年まさに今30年になりますが、奈良ドキュメントというのが日本の奈良で作られた、会議が開かれて作られました。私は当時文化庁の職員としてこの奈良会議、1994年奈良会議の、会議の、コーディネート、そして最後の奈良ドキュメントの作成に関わってまいりました。それから30年です。まさに青柳コンソーシアム会長がおっしゃったように、奈良ドキュメントはそれまでヨーロッパ人のものであったモニュメントの概念と、そのモニュメントに必要なものを世界に広げた、これは事実でございます。しかし同時に議論を拡散させたというのも同時です。オーセンティシティという言葉、日本人にとってはカタカナ英語ですけれども、そのオーセンティシティという言葉に乗って皆さんがそれぞれが思うオーセンティシティを自由に議論するようになった。それはそれで大事なことなんです。オーセンティシティという言葉を取っかかりに、そこからその先にある遺産とは何かということを考える大変重要な取っかかりになったんですけれども、それを語る人が時代の変化とともにさまざまな領域に広がっていったんですね。その結果非常に拡散をした。
何を話しているのか分からなくない状況にもなっているのが現在です。その状況でじゃあ改めて実務の上において、実務の上、要するに物を修復する、それは建築でもそれから美術品でも構いません、あるいは無形文化遺産でも構いません。いわゆる私たちがヘリテージというものを、修理、修復ないしは継承していく、継承も大事ですから、特に無形文化遺産の場合には継承ということになるわけですけれども、その継承をしていくときにオーセンティシティというものを皆さん方がどう定義するのか、もうあるいはオーセンティシティという言葉では、扱いにくいほど物事は広がっているのか、そういうことを今考える時期に来ていると思います。1994年に奈良会議を開いたときに、すでに世界遺産条約はの実務が始まって20年が経過しております。ほぼ10年、実務としては10年ちょっとなんですけれども、もうその1994年の時点でオーセンティシティの扱いがよく分からなくなってたんです。なので改めてオーセンティシティが必要かどうかということを考えようとするために1994年の奈良会議が開かれました。それから30年、私自身は世界でのオーセンティシティの議論を見てきて、しかしかなり拡散はしているけれども、でも皆さんがこのオーセンティシティという言葉を取っかかりにいろんな議論をするのはとっても大事な貴重な機会だと思っております。ということで1994年奈良会議が開かれた時点でオーセンティシティの扱いについて皆さんの間で異論があったということでございます。じゃあ今オーセンティシティはどこにあるのかということなんですが、青柳会長が奈良会議を契機に、ヨーロッパから離れて世界に広がった、それは何かというと、オーセンティシティそのものの議論というよりは、遺産の価値を考えるときに、大事なことは文化と遺産の多様性であるということ、奈良ドキュメントの中には書いてあります。それが大変大きな取っかかりになったんです。世界に広がっていくために、世界の中ではたくさんの国が開発途上国である上に元の植民地国です。元の植民地国の人たちはヨーロッパあるいはそういう宗主国の、法律とか考え方にの中で生きてきましたけれども、いざじゃあ独立して自分たちの遺産とは何であるかということを自律的に自らの文化とそして自然のコンテクストの中で考えることができるようになった。それが奈良ドキュメントの大変大きな成果なんです。それを、コンソーシアム会長の青柳さんは世界に広がったという言葉で表現をされました。ということで、お三人の発表の方々には後でお話をしていただきますけれども、まず一番最初に、アフリカからジョージア・ブングさんが、来ておられますので、まずジョージア・ブングさんにとっての奈良ドキュメント、そしてオーセンティシティという言葉がいいかどうか分かりませんけれども、何が遺産の将来、何が現在の遺産を考える上での最もキーになっていることは何かということをお話しいただきたいと思います。ジョージ、5 or 10 minutes, please. Thank you very much. Nobuko had threatened to stop me after 10 minutes, but I want to tell her that you should know that me and Masanori here come from the farthest part of the world, currently sitting here. So before you stop me, please think about that. Now, the second thing is that I would like to take this opportunity to thank you, Nobuko, and the organizers of this particular conference for inviting me. And lastly, I would like to pay homage and thanks to the ancestors of this land for the welcome and the care that they've taken of us since we arrived here. Thank you very much. Now I can start, you can start counting your 10 minutes. Well, when Nara document was thought and written 30 years ago, I was a young professional, and we co-authored in the book that came out, A Case from Africa with Jimmy Katana. Jimmy Katana was able to attend, I wasn't able to attend. I was in the museum, very young archaeologist, had been trained in Cambridge, just went back home,
I think 4 years earlier, and was thinking very much European and very much, the Western world. But I want to say that there are a few things that you have to think about when you're talking about authenticity or management of heritage in Africa. That Africa, you say, Georgia Bungu comes from Africa, but Africa is not one country. Africa is a huge continent with 55 countries. It's big. Kenya is just one of them, and I come from there. It's a continent that is endowed with extremely rich and diverse heritage. From human origins up to the present, we continuously are making heritage. The other thing that you have to know that Africans are deeply embedded, deeply rooted in their heritage. So we live heritage. And Nara document or Nara declaration did not actually introduce us to that. We were already living it. It helped us to accept that truly in other parts of the world, people were doing it the same way we are doing it in Africa. It was very much in sync with what we were doing. So it gave us that opportunity and the authority as well as the privilege to be able to do what had been actually declared up here. But thirdly is to know that we were colonized. And having been colonized, even our laws are molded in the Western sense, which embeds monumental heritage protection over other heritage. And I've talked about this before. So the fact that we are colonized, we have the European tradition in our laws. And as I said in another forum, that 90% of heritage from Africa listed in the World Heritage are of Western or European or colonial heritage. And that shows you what is there and what we need to do. So when Nara Declaration came about, we felt a new breath. We felt that there were other parts of the world that did things the same way we did and could actually convince the world that we could also do the same. And the other thing that you have to remember when talking about heritage is that heritage in Africa is not only diversified, but is very intertwined. So that nature and culture, tangible and intangible, movable and immovable, are all intertwined together. So for you to be able to understand, to be able to practice or understand authenticity, you must accept the fact that these are all intertwined. The spiritual aspect is very powerful, and we also use heritage. We don't just protect for the sake of protection. We don't have those pleasures, and we cannot actually afford to just protect for the sake of protection. So cultural diversity, heritage diversity is very critical. And these are tied to major issues. So when you ask me what are the emerging issues in Africa in terms of heritage protection, in terms of how we look at it, it is influenced by different factors. And these factors include many things. They include issues of conflict. And we were discussing this thing the other time. I can see the lady there, my friend, when we were talking about how heritage can be used to reduce conflict, how we can use the heritage of peace and reconciliation to protect the world against conflicts. So when we talk about that, we are looking at the relevance and use of heritage. That is one. Heritage and community. You can never separate heritage from community. So heritage is not just the business of experts. It is community embedded, and their voice must be heard. That is something that also influences the way that we look at intangible or the way we look at heritage authenticity. I can see my wife is just coming in, so I'm going to a little bit. Welcome, madam. So heritage and community is very critical to that. Now, the other one is the question of heritage and sustainable development. These are new concepts that are coming in, but they're much more relevant to Africa because we cannot just for the sake of that. And that's why we use heritage. And the concept of change and continuity comes in within that. So when you go to a site like Lamu in Kenya, or you go to Zanzibar, which are town sites, we are actually basically investing money
to promote conservation that opens up some of these places for people to live in and live in properly, but still embedded in the foundation of heritage protection. So heritage and sustainable development, things that actually not only appeal, but also have positive effects in our economic well-being. That is third. Heritage and climate change. Climate change is affecting us, and Africa is being affected deadly, very seriously, yet we contribute very little towards those changes. But on a daily basis, we see changes that come. Even sea level rises that will affect our heritage. Now, when that happens, where does the word authenticity fall? If the water comes and covers some of these things, whose problem is it? Is it ours? Is it still authentic, or is it becomes non-authentic? So climate change is absolutely critical. The other area where it is critical is on the issue of resource utilization and resource sharing. As in communities in Africa, we have always learned how to share resources so that we reduce conflicts, because sometimes resources are very scarce. With climate change, resources will be affected. Things like pasture, where people graze together. Things like water, where we share. So we have to go back to our heritage and look at the ways in which we resolve conflicts. And some of these sites are sites of conflict resolution. And that is what brings their authenticity, when they remain so, and we use them to resolve conflicts that arise out of factors like climate change and resource reduction. Also, in terms of heritage and partnership, including international relations, how does this heritage, when we talk about universal heritage, how does it actually connect us? We've had connections for thousands of years with China, with other parts of Asia, through trade and so on. We look at those things. When you carry out excavations on the East African coast, you find the same material that you are talking about, that you are just showing us. So how do we use this to be able to promote some of these contacts and relations? So heritage is something that is very, very, very practical to our lives. So what I'm trying to say is that heritage in Africa is dynamic and changing. It gets new life, it gets changes, and changes are not seen as negative as long as heritage is grounded on the positive foundation that it has grown in. The deeply rooted foundation of history, of customs, of traditions that we still have. So authenticity must include change and continuity. It must include community voices. It must include the decolonization of the way we do heritage, so that there is a mindset change, and also this must be included even in our laws, the way we enact laws and laws that are relevant to us, not the colonial laws that have given us 90% of heritage in world heritage that are of colonial, origins, and not the ones that are rooted at our own level. So this is very important, that we decolonize the minds and the practice of heritage, and this for us is critical in understanding and interpreting and appreciating the whole concept of authenticity. So all those things that I've said touch on that. I hope that I only took 9 minutes. Thank you, Madam. Thank you very much. We cannot speak about authenticity, heritage without you. Thank you very much. We have been known since NARA document, NARA conference on authenticity. So one issue, when I visited South America to attending the conference on authenticity, one participant from countries there told me that he does not like the word authenticity. I asked why. He said that it's a Spanish word. So that means it's being colonized and colonized. That's a very, very important issue for the rest of the world. Japanese, we, from the beginning of the Meiji period is in the middle of the 19th century, we are used to associate ourselves to in the modern concept of rationalism and functionalism. So
we can separate between the logic and heritage or identity of the history. We can do it. But in the world, people should think about it all together, heritage, identity, and those issues. So anyway, going to the next speaker, next participant is Mr. Nagaoka. He is Japanese. So, ごめんなさい。私は今英語で喋って。日本語で、皆さんには日本語で喋るつもりです。長岡さんは日本人ですので、日本語でお話しいただけると思います。長岡さんはユネスコでの仕事が最初がアフガニスタン、そしてインドネシアに行かれて、カンボジアに行かれて、今はアフリカに行っておられます。たくさんのいろんな国を見てこられました。その観点から遺産の概念について地元の人の考え方、それについてオーセンティシティがどういう関係があるのかということについてお話をいただこうと思います。ありがとうございます。今ご紹介いただきました長岡と申します。稲葉先生には、大変お世話になっておりまして、私が、ユネスコに入る20年前、にはNGO の職員だったんですけども、その頃からご指導いただいていたりとか、あとは私が博士課程を取った時に、レビューアーの一人としてなっていただいたので、私は常時みたいに、5分とか10分とかっていうことは夢稲葉先生にはそんなことは全然、聞けるはずもなく、なるべく簡単的にお話ししようと思います。じゃあ私の話はここからスタートっていうことでよろしいでしょうか。はい、これはジョージがケニアで、私のグルなので先生なので、先生の言うことを私も踏襲するというスタイルなんですけども、20年間アジアを中心とした、今先生がおっしゃられた例えばバーミヤンとか、ボロブドゥール、インドネシアのボロブドゥールとか、アンコール、カンボジアのアンコールとか、割ともう文化遺産に絞った修復とか保護にの一端をちょっと携わらせていただいていたんですけども、それは世界遺産条約の作業指針っていうのがやっぱり基本的なルールとなって、その根底にはさっきのベニス憲章とか奈良ドキュメントがあるんですが、去年初めてアフリカのナイロビっていう、ケニアのナイロビっていう事務所があるんですけども、そこで東アフリカ13カ国を統括する、アドバイザー的に、そこでお仕事させていただくっていう機会があって、実はそこでいろんな国を回る中で目から鱗な経験をしたんですね。でそれは何かっていうと、今、ジョージ先生がおっしゃられたように、その遺産と呼ばれるものがいわゆる私が知ってる、ヨーロッパ的な一つ、ちょっと誇張して言うとエリート的な、文化遺産ではなくて、アフリカの遺産っていうのは生きるために必要なものなんですよ。それが、いわゆるさっきのクライメットチェンジとかピースビルディングとかっていう、現代的な、表現をされてましたけども、本当になくてはならないものなんですよね。で一番奈良ドキュメントとかベニスチャーターと違う当てはまらないものっていうのが実はあって、それがジョージもちょっと言ってましたけども、遺産の場所が移動するんですね。これ実は世界遺産って皆さんもご存知でしょうけども、不動産が対象になってるんですよね。ただそれはやっぱり史跡であるとか、考古学的な場所であるとか、例えばお城、砦、社寺、仏閣とかそういったものなんですけども、アフリカは物とか、マテリアルにあまりこだわりがないんですよね。なんでかっていうと、もちろん、複雑な歴史のある中で植民地支配の前にはどんなものがあったかっていうと、やっぱり今、ジョージが今説明されたように、ヤオロズの神があったりとか、その土地には精霊がいたりとか、ソウルがあったり、スピリッツがあったりとかっていうことで、一つ例を出すと、
例えばルワンダの、キングが20年とか30年統治するんですが、そのキングが統治している時には、キングスパレスっていうのを作るんですよね。でそこで、木が部材になっていたりとか、わらぶき屋根になっていたりとか、そういったものが、キングスパレスの中にあるんですけども、そのキングが、推挙されて新しいキングになった時には、その新しいキングが同じファンクションのキングスパレスを作るんですよね。でこれまでの、お亡くなられた、キングの国王のキングスパレスは、自然なもので作られているから当然なくなるんですけども、そこに、例えば木が生えてきたりすると、それが精霊の木と呼ばれて、そこはまた別の形として、彼らの文化的な価値を持つ場所になるんですね。でもちろんそのキングスパレスの皆さん行きますけども、そこの、何もなくなって木が生えたところがやっぱり彼らにとってのメモリーだったりとか、やっぱり精霊がいたりとかっていうことで、そこで、オファリングをお供え物をしたりとか、そこで重要な会議を作ったりとかっていうことでは、ヨーロッパ的なもしくはアジア的な文化遺産、いわゆるそのものが対象となってその修復の仕方がどうとかっていうこととは全く別のコンセプトがアフリカには存在するんですよね。でジョージもちょっとお話ししましたけども、世界遺産の登録地をアフリカで見てみると、195カ国の世界遺産条約の、加盟国の中で4分の1がアフリカなんですけども、単にまだ 8% しかないんですよね。論理的に言うと 25% はアフリカから来てもいいのに、それがないっていうのが、それは多分今の、作業指針の中のパラ82の、オーセンティシティがヨーロッパ的もしくはアジア的であるものが定義されてるんですけども、アフリカ的なものがないんですよね。要するにアフリカ人は自分たちのルールにのっとったゲームに参加できていないっていうところが一つあるんじゃないかなということで、この辺でちょっと終わります。ちょっと急がせて失礼いたしました。世界遺産の各種のルールが4、50年かかって作ってきたものなんですけれども、それに乗れるか乗れないかで、英語圏フランス語圏の国はなんとか自分の母国語ですからね、作られている資料が載ってこれますけれども、それ以外の言語圏の国は果たしてどうやってその言葉を理解しているのか、ちゃんと自分の国のプラクティス、要するに実務の中できちんとそれを位置づけられているかどうかということが大変重要な要素になります。ということで、長岡さんがお話になった世界遺産のオペレーショナルガイドラインが誰もが使えるものになっているかどうかというのは大変重要なことだと思います。どうしても作る人たちが英語圏フランス語圏なんですからユーロセントリックになってしまう。それはね、言語っていうものの思考の過程に左右されるわけですから、その言語そのものが持つ思考の過程に左右されないで、きちんとした誰でも使える用語にしていかないと、多分世界遺産のオペレーションのガイドラインとしては使えていかないんだろうと思います。なのでそれを長岡さんはこれから考えるんですよね。はい、ありがとうございます。まずは、これから文化遺産を世界のレベルで広げた形で考えるために必要な条件と要素について、まず最初にお二人からお話を聞きました。これから今日お話になったお三人の方からお話を伺っていきます。今日登壇された3人の方に共通するものは建築家であるということです。私は別に建築というものを特別なものとして切り分けているわけではありません。しかし建築家という職業で3人を揃えた理由には一つあります。すべてのタイプ、建築であろうと考古遺跡であろうと何であろうと、最終的に手をかけて残せる状態に持っていくまでのプロセスというのは大変複雑で、たくさんの意
決定をしていかなきゃいけないんです。私たちディシジョンメイキングという言葉を使います。そのディシジョンメイキングはプランを立てる時から最終的にお施主さんに引き渡すまでにたくさんのプロセスを踏んでいきます。その段階で皆さん方は大変難しい決断をしていくんです。その決断をしていくときに、じゃあここで我々が議論しているオーセンティシティが使われているのか、それともプロですからね、そういう文化遺産を扱うプロですから、物事を決定していくときには必ずその人が持つ理念があるはずなんです。その理念に沿ってそれを踏み出さないように、しかし庶民が何を考えるのか、お施主さんが何を考えるかということを入れながら決定をしていきます。その時に作用するものが、それがオーセンティシティなのかそうでないのかということを私はずっと気をつけて見ております。皆さん方はそれにオーセンティシティという言葉を当てるかもしれない、そうじゃないかもしれない。それはこだわるもの、建築家としてこだわるものだというふうに思います。ということで、これから例えばね、フランスにしても日本にしてもベニス憲章よりもさらに詳しい修復建築家が参照すべき文書ができているんです。日本の場合にはそれが1901年です。ベニス憲章よりも64年前です。その時に日本の修復建築家が参考する理念というものが文章になっております。それを見ると、当時のことですから材料を重んじております。しかしそれがもうすでに1901年にあるということ、そこから長い期間をかけてフランスでもイタリアでも日本でもどこででも修復の理念を育ててきました。その中で何にこだわるかということは、プロであるこの方々、この人たち、この方々が多分共通して持っているものですので、そういうことについて伺っていきたいと思いますが、 First you about your work and the French architect decision making process and authenticity. Thank you very much. May I add something after the lecture I gave? Authenticity, the use of the word, yes. First, probably a word of communication. Authentic, it is original. For example, as I showed before, the authentic act, authentic document. As well, we today explain that there are authentic copies. So this is showing that there is a measure between the original element and a copy which is very, very exact at it works. So it means precious, it means to be conserved. So this is the sense that we can common word we can understand. It is also something not modified, not masked, and it is also not only monument. It is not also. It is also authentic, like natural, like we say, an authentic man, or authentic way of life, or authentic traditions, and or authentic landscape. So it is saying about something very precious, not only for monument, not only for tangible elements, but something else, human, of life, of the way and the place we are. But it is not, may I say, only tangible. It is also intangible. And think that it is difficult to say that what is tangible cannot be intangible. Both are very, very shortly and extremely wedded. But we must be very careful, because it is a word we put very many things inside, many intentions, like in a luggage. In French, we say un mot valise, a word language. That is to say, a word, we can use it. You think you are understood, but you don't know exactly what people use to put inside. And it is a huge volume.
it is a risk. It is a today's fashion word. I think it is beginning a fashion word in reaction to globalization, to banalization. That is to say, to keep away, or which is original or identical diversity. This is like something to hang, to be saved. I think that we must be very careful what we want to say, and as it is a word of communication, we must be more precise. But in our studies, in our responsibilities, I think it could be a working word. A working word, that is to say, a word to analyze. But we must be careful again, because usually we think that authenticity is something ancient, attached to historical values. And historical values seem at every time to be predominant, but it is not justified. Historical values is not the only one. May I give you the example of when I was a student, I was fascinated by a man, an Italian architect whose name is Camillo Boito, and he said something very important. What is the most valuable? A fragment of a very ancient element, or a complete work, even recent? So you can see that between both, you can judge. And historical value is not the main argument to choose. In my lecture, as I spoke about how many authenticities, it was not only on historical values you could understand this. It is because every time we add something. And I conclude saying authenticity is not authenticity, it is authenticities. And it is not only attached to historic evolution. May I ask a question? Can we think that global authenticity can exist? I think not. Authenticity, for example, authenticity of materials in their physical, chemical capacities. Authenticity of wood, same oak, same species. Authenticity of stone, for example, same lime, density, color, and may I say, geologically the same, even in different quarries. That's the same nature of qualities of brick and so on and so on. Authenticity of structures, composition, assembly, equilibrium, for vault carpentry, cleverness of creativity, you know. Authenticity of aspect, authenticity of architecture. Is it only original composition or taking care of enrichments which are coming after? Are they enrichments or are they something to modify architecture in a bad way? So you have to think about authenticity in the composition of architecture. And in a sense, so this is to be considered case by case, and probably may I propose to say that authenticity probably in our work, in our profession, in our responsibilities, could be the summary of all these values as we analyze, and there are so many. Thank you very much. I wanted to hear such comments about it. I wanted to hear.
オーセンティシティという概念そのものは人間が先史時代から共同生活を始めた時点でなくてはならないお互いの理解とコミュニケーションの手段です。それがないと人間はお互いを理解できないし信頼もし合えないというオーセンティシティの元はそうだと思います。だから日本にないわけではないし、それから中国にもないわけではない。共同生活を始めれば誰かが何かをオーセンティケートしなきゃいけないというプロセスがあると思います。その上で彼が言ったのは、物事の文化財の、修理ないしは保存をしていく上で重要なことの一つとしてWay of Analyze という、どうやってあなたが責任を持って分析をしていったのかということだと思います。その上で歴史的な表層を持つものがオーセンティシティだと言いましたけれども、そのオーセンティシティは表層であって、それはいくつかそのコンビネーションでものを考えていかなきゃならないということです。ということでディシジョンメイキングの骨格に単純にオーセンティシティが存在するわけではないというふうに私は理解しておりますが、It's okay? You are listening to translation?Okay. Thank you. We'll continue our discussion. 次にじゃあ田原さんに伺います。田原さんには田原さんから面白いお話を聞いておりまして、東京駅のことですけれども、そのことについて伺います。東京駅の復元、一番現在の復元工事の始まった時に、私の指導教員は建築の先生ですけれども反対だったんです。辰野に当初復元することには反対でした。なぜかといえば、それは彼はもちろん戦中を東京で過ごしておりますので、戦時体験のメモリーとして大変重要な建築であるので、あの屋根はあの屋根で残すべきだという彼の意見でした。で、結果として復元をすることになったわけですけれども、その時に田原さんはまさにそのディシジョンメイキングをする担当として、反対意見もある、賛成意見もある中で決めていかなきゃならないんです。決めていかなきゃならない根底に田原さん自身が持つ理念というものがあるわけですけれども、じゃあその理念に沿って、じゃあどうして復元という方向に行ったのかということについてお話を伺います。それでいいんですよね。ありがとうございます。非常に難しいご質問なんですけどね、僕が一番こだわっているところでもあります。東京駅が2003年に重要文化財に指定された時には、文化財関係の方、それから一般市民の方、当然辰野金吾の姿に復元するから価値があるんだろうというのが社会的な合意だったというふうに思っています。保存を訴える方も戦後のままの姿で保存しろという方はそれほど多くなかったというふうに認識していますが、今稲葉先生のお話のように、一部の先生方は戦後の姿こそ保存すべきじゃない、それは非常にある意味合理的な考え方で、私の先ほどのプレゼンテーションでも申し上げましたけども、辰野のデザインの姿で存在したのは30年、戦後の姿で存在したのが60年以上、そういうことが一つあるわけですね。で、世の中の流れ、それからクライアント、それも全てもう復元だよという中での設計チームのスタートだったので、非常にある意味苦しいところがあったんですけども、設計者としてはだからといってそのまま復元に進むわけにはいかない。で、いろいろ調べたんですね。やっぱりドキュメントからいろいろ掘り起こしていこうということで調べていきました。そうすると当時の設計者がですね、やはりできれば辰野金吾の形に復元したかったんだと。ただ戦後の限られた状況の中で、クライアントからはですね、4、5年持てばいいから復旧しろという、そういう指示のもとで動き出しているわけですね。ですから彼らは精一杯のそれでも知恵を絞って戦後のああいう姿を作り上げているわけですけども、ある方の手記の中でドームの前を通るたびに、要するに復興された辰野のデザインではない戦後のデザインによって復興されたドームの前を通るたびに、僕は顔を上げてドームを見ることはできなかったというような記述があります。で、いろいろ調べていくと、やっぱり当時も余裕があれば建築家の人たちは辰野金吾の創建時に戻したかったんだろうというふうに思ってですね、同じ建築家としてはその人たちの思いを受け継ぐことがいいんではないかと
いうのが我々の結論でした。ですからそこに行くまでにはいろんな考え方がありましたけれども、ただそこで復元にただ一直線に行ったかっていうとそうでもなくてですね、先ほどプレゼンを行った、例えばベニス憲章の全ての時代の貢献を尊重すると、戦後の姿を残せないまでもその全ての100年の歴史をどっかで残していこうということで結論付けました。そういうことで今のが出来上がっているので、今日は時間ないですけれども、現地見に行っていただくと、決して辰野金吾の姿、設計した姿に 100% 戻っているわけではないんです。いろんなところにその100年間の手の加えた跡が残っています。そういうのをぜひ見ていただきたい。それから設計者として非常に根本的な問題としてはですね、古い建物に手を加えた場合に現代の手を加えた部分が先に劣化してしまうっていうケースがよくありますよね。あれはやっぱり建築家としては本当に心していかなければいけなくて、全ての時代っていうものが我々のやったものも100年後の人に全ての時代の貢献の一つとして認めていただけるような仕事をしないとダメだろうというふうに思っています。それと戦後の形を残せなかった具体的な直接的な問題としてはですね、材料自体がその戦災復興の中で木材なんかも非常に短い材料を工夫して使ってて、材料自体のもう限界が来てたんですね。ですからもう戦災復興のままで残すことはできない。じゃあ戦災復興の形にまた復元をするのかと、新しい材料で、それはちょっとありえないだろうというような思いもありまして、最終的には辰野金吾のデザインをベースに復元工事を行ったと。まだいろいろ言い足りないですが、そんなところです。ありがとうございました。田原さんは日本におられますので、お話を伺う機会はまだこれからもあるかと思います。このように最終的に修復されたものの形が現れた姿については、その過程で非常にたくさんの決定、苦しい決定、そうあるべきだと主張した決定の重なりなんです。その中でオーセンティシティがどういうふうに、オーセンティシティ、私がオーセンティシティという言葉を使ってしまいましたけれども、私はオーセンティシティに代わる言葉があるのか、それともこのオーセンティシティを使い続けるのか、自分自身も今、考えているところですので、今はオーセンティシティと言いましたけれども、じゃあその way of analyze、 そして way of decision、 分析をして悩んで出した結果の集積は、やはり私たちはそれを聞いた上で最後結論を判断すべきだろうと思います。それを残すものが資料であり、修理報告書であり、それからそうした決定の途中で例えば委員会が開かれるなら、そういう時の記録で残しておくべきだろうと思います。その結果が最後に残るということだと思っておりますので、オーセンティシティにしろ、インテグリティにしろ、それからバリューにしても、アトリビューツ、今言った4つの言葉は世界遺産の仕事をしている人は頭の中でぐるぐると、これは一体何ぞやと思っていると思いますけれども、それの使い方について自らが理解していくことになるんだと思います。ありがとうございました。田原さん。Next, Mr. Liu. It's about decision-making process and authenticity. That's generic my question. However, you told me very interesting in your project. The center part is the archaeological site. That authenticity as archaeological site. But the surrounding areas you reconstructed for functional things. Authenticity is different. That is different. The authenticity is contemporary authenticity is surrounding buildings, and center is archaeological site is the archaeological authenticity. Is it? Maybe you can extend it. Decision making is a big challenge because faced to a heritage site, or let's say the archaeological site is easier. We can have a lot of choice. You can't say which one is just a bad decision, the other is good decision. It's not so clear. For example, for
I just showed the case, Grand Shangqing Palace. When we find these archaeological sites, we have a lot of choice. We can, you can leave the archaeological sites there just as ancient things, like the people visit there. It's okay. And also, we can build another building, leave these sites, new sites, to choose a new sites to build this building for the religion function. But if we do that, we will cut the connection between these ancient sites to contemporary life. It's okay. It's on the legal level. It works, but it's not good choice. So we want to continue it. The result is the people can visit the archaeological sites, and also the religion people can continue the function there, the ritual function there, and also they think it belongs to themselves. They take care these sites, these archaeological sites even. And also, Inaba Sensei just mentioned architect. Architect is great carry, right? Why? Because it's creative life. So when we, architect is not only design a building. The building is for the life, for the people living there. And also the environment, the surrounding, everything, you make arrangement. So how do you think about your duty for the culture? Well, in the special cultural context, our colleague just mentioned that. Africa, Asia, or anywhere, we have a cultural context. But when we in this standing this cultural position, how we continue this culture, I think it's a challenge. So as a conservation architect, we should continue these things. The history is not a piece by piece. It's like a river, it's like a stream. It's always flow. It's never stop. You can't cut it. Just, this part is important. We have to show it. We have to protect it. The life is not like that. It's continue. So how, during this process, do something what we can do, and to show the history, to keep the true history evidence there. I think it's something make us to make better choice. Thank you. Thank you very much. 今は建築と建築家の話をしましたけれども、遺産保護の仕事をするということは同じことなんですね。我々は医者と同じ仕事をしております。医者は患者の状態を見て、それから患者が手に入る薬の状態を見て、そしていろんなものを決めていかなきゃならないし、それがなるべく長く生きるようにしていかなきゃならない。そのために必要としているのは、例えばね、博物館での保存するものは、例えば片方が欠けていてもなんとかなるんですが、屋外にあるものはそうはいかないし、ましてや場所を移動するアフリカの文化財については考えることはもっとたくさんあるということだと思います。ですね、一応一通り皆さんから意見を伺って、それで皆さんから質問も来ておりますので、その質問の方に入らせていただきます。オーセンティシティは何のために必要か、今後どうなるのか、あるいは世界の中でどう扱われていくのか、そしていろんなガイドラインの中で、文化財の仕事をするガイドラインの中でどう扱っていくかはまだ続きます。日本の中でもこの先一つ二つ会議がありますし、それからジョージとそれから正則さんはそれなりにまたアフリカでも考えておられますので、
多分日本イコモスからそういうお知らせは出ていくと思いますので、ぜひフォローしていただいて、議論はまだ終わっていない、まだ続いていくということでフォローをお願いいたします。So, I will move to the questions. However, there is no question about you because you didn't speak before the break. But at the end, I'll give you a little bit minutes for George to speak at the end after listening to these speakers. Do you have something to add? Oh, you saying Masanori to say something and No, then... no. Yes, you, George, you are special guest. You want me to say something I'm sorry, now? The Masanori won't angry at me. So. Okay. You want me to say now? Yes. Okay. Now, I think that, first of all, it's a very interesting discussion, and the issue that you just raised on how we should look at authenticity in the future, I think you've addressed that we are addressing that in Africa also. I agreed, and I've also been a champion of many authenticities rather than one authenticity, because heritage are layers. These are layers of heritage. It's not one particular one. And so we should look at it that way. But you mentioned something that I wanted to comment about, the issue of language. Language is very critical, particularly in heritage, and also in general life, in economics and other areas. And this language is a very powerful tool of manipulation and also control. For example, I know that this part of the world has been referred to as the Far East, and you accept that. But far from where? Far from where? Because Europe actually positioned itself at the center at some stage. So everything was about that. And then the others were on the periphery. And so you are referred to as far, and you accept that you are far. You are far from where? If the world is round, then everything is center. So you can see how language can be manipulated. Third world or underdeveloped world. These are terminologies that have been used. But when you protest, then you become developing world or a middle income and all that. So for me, language is a very powerful tool. And when we are discussing authenticity, we also must understand that it may mean different things to different people in different areas. And that's why diversity for me is critical. And so the question of authenticities. And then lastly is the question of science. You know, we always tout that it's probably not scientific. But if you go to the indigenous communities, the UN Indigenous Communities Declaration, it says there are many sciences. There's no one science. So we have to be able to accept that. In any case, the science that we have today, whether it is in medicine or biology or zoology or different kinds of things, are intricately and fundamentally based on the knowledge of communities, the wise men and women who for years and years have been gathering and protecting this knowledge and passing it over to so-called scientists like ourselves who go to consult them. So we must be able to acknowledge that particular element. So the question of diversity is critical for us. And for us to be able to embrace the concept of authenticity, it must be able to embrace also those diversities. And if that is not the case, then we should not be looking at authenticity as a particular element in life, but we should look at the authenticity of values, different values. So if something is valuable and you can prove its authenticity, then that becomes the issue rather than having a general universal authenticity that you have also said is not possible. Thank you very much. Thank you, George. So I would like to, これから皆さんから方から来た質問に移りたいと思います。I'll move to the questions from the audience. And of course, we have a lot of questions to you. Oh, yes, starting from the easy one. What did you do about destroyed materials during the fire? Did you kept it, or you just discarded over to those materials? Also evidence of the history and what happened. What did you do about those? Just after the fire, there were 3D photo covering all the nave, the choir, and the ground of
the cathedral, such as to detect and to look at every element, like archaeological research, you know. It was cut into some square. Each square was identified with photo and so on, and then take every element in this square that we know it was coming from a part of the vault or the ceiling and so on. Every piece of wood, every piece of stone, every piece of, anyway, was identified, was stored in a huge houses, and it is to be analyzed. And we used to say that we have about 30 years of analyze thanks to these documents. So everything is saved and conserved to give more information about cathedral. Where did you save it? Where is it stored? It was stored first in the square in front of the cathedral, and now it is stored in several reserves in laboratories and so on and so on, okay. And institutes of research of history, archaeology, and so on and so on. Thank you. Next question, again to you. There was under the order of the president, you have to decide and restore in 5 years. It's very short. What was the difficulty for you to decide everything in 5 years? 5 years, why? The president is not an architect. The president is not a historian. The president is not an archaeologist. The president is just a president of a country. We must, I remember very well this. Just after the fire, everybody was shocked, saying it is dramatic. Probably we need 10 years to restore, 15 years, 12 years. I heard 30 years. And suddenly, it appears that probably 30 years or more, if the state doesn't engage itself to the restoration. So it became a politically important to say that the state engage and will want to restore the cathedral. So the president said 5 years. 5 years because I mean that the state will engage itself. Then, okay, 5 years. It was so surprising that it was difficult to do it differently. So it was decided to try to do it in 5 years. And it's not like this. It means that in 5 years, 1 year and more was for consolidation, securities, as you could see, and analyze, and so on and so on. 1 year left. 4 years to make the works. And this organization, fascinating organization, was successful thanks to the architects, the engineers, the firms, the workers, who organize, who invent a new calendar, such as every work was possible to put inside of the, not 5 works, 4 years. And the key of this was to anticipate. That is to say, to make all the works before in the workshop. As I showed you, for example, to recover with lead the spire, for example, every element was built inside our workshop and put in several panels of 2 or 3 square meters directly on the spire. It was very, very rapid. About 90% of the work was given back, was given before
in the firms. So this is the key of this. Then, the question you didn't ask me, I will answer. If you had a 5-year model, that is to say 10 years for the works, should that be changed anything? And the answer is no, because we should have done the same, exactly the same. There is no change. There was no compromission in the work that had been done by the workers, the architects, and the conservators. So it is a second very important idea to give you. And the third one is, in other conditions, take your time. Very good. Thank you very much. The final question to you. There is statue of Viollet-le-Duc existed, and it was criticized, what they say. And also there was a new face of the architect. His name is Villeneuve, is there. How those things are allowed to... At first, what happened is a Viollet-le-Duc statue, face or whatever, and also why Villeneuve head was allowed to put on in there. So, there is not one statue of Viollet-le-Duc, there are 3. Okay. One in the basement of the spire, the other on the King Gallery, and the third it is in the sacristy. About the statue of Viollet-le-Duc, bottom of the spire, it is a statue of Geoffroy de Chaume, which was a sculptor there, and he proposed several ideas. That is to say, it was the 12 and the 4 in the Catholic religion, les évangélistes and so on. And the reality, the story is that Geoffroy de Chaume proposed a statue, but not the head. And Viollet-le-Duc said, okay. And then Geoffroy de Chaume put the head. And Viollet-le-Duc did not know this. It is important to think that it is a tradition in Gothic architecture, and after that, in, may I say, restoration, as the workers did. And it was a tradition after in restoration to put the head of somebody in the place of missing head, missing ornamentation. For example, sorry to say this, I did not know this. I discovered after. And when I was restoring Quimper Cathedral, they were missing a head on the main window in the ambulatory. And one time I was surprised because the workers take picture of me. I didn't understand. And one time they said, "Come and see." And I saw my head on the building. I told them 2 things. It is forbidden to do something without the approval of the architect. And second, I said, thank you to respect the tradition. About the head of Villeneuve, it is quite the same. A head was missing. It is his one in relationship with Viollet-le-Duc, as he said. So this is a testimony of living tradition, may I say. Thank you very much. I think it was well answered. So, the last, not last, but was in one question to you, Mr. Liu. There was just a moment. It is about, there was restored buildings, reconstructed buildings. There are 2 towers behind it. But those 2 towers cannot be seen in the historical drawings or all the pictures. Why you put towers behind the reconstructed buildings? This is a question.
If someone questioned in the Chinese, please ask him directly. But we don't have time anyway. Sorry. Okay. I don't think we have tours there. I think it's maybe I show the drawing. I put because we compare I compare the outline of the formal. I mean, before the 1930s fair, the outline of these palace should be like. So we do some research for that. But then we built the shelter. It's not really a shelter, but it's covered the archaeological sites and also can use for the ritual function. We mix them together. So even they do the ritual function there, they do it inside of the archaeological site, around by the archaeological sites. So it's something like that. The tour, of course, follow the ancient painting. We know some part of this building should be like, but because the project, the new project, is something new, so we not really followed these painting, but the side is same. Thank you. Okay, thank you very much. We have two more questions about very generic questions about the value citing process. ごめんなさい。2つの質問が来ておりまして、1つが価値判断とそれを裏付ける手続きだと思います。今日のパネルでは主にその話をしてきたと思いますので、実は皆さんオーセンティシティという言葉を使って話をしながら、実は語っていることは価値判断のプロセスを語っていることでもあるんですね。なので価値を語ることとオーセンティシティと語ることが時々一緒になってしまってごっちゃになってしまっていて、それがオーセンティシティの議論を混乱させているかもしれません。ただしオーセンティシティの判断と価値判断のプロセスは同じであると。ただしムートンさんがおっしゃったみたいにオーセンティシティは歴史に帰属するものであるとなると、価値判断のプロセスとオーセンティシティは別のものであるということになります。でもう一つは修理の際に調査をしていけばいろいろ新しいことが分かりますよね。その新しく分かったこと、あるいはその修理の過程でいろんな新しい気づきがあって価値が付け加えられていくということもあると思いますが、それはもちろんどの文化財でもあり得ることだと思います。それが新しい価値が加わっていく。常に私たちは現代の要請に基づいて新しく加わっていく価値、過去からある価値を合わせながら最終的な物事の判断をしているということであって、必ずしも当初だけのことを考えるとか歴史ということだけを考えるということではなくて、そうであっては多分物事は決まっていかないということだと思います。お答えになっていたかどうか分かりませんけれども、この議論続きますので、ぜひ日本イコモスのいろんな、通知を見ていただいて、ぜひフォローしていっていただきたいと思います。一つで言うと来月奈良でありますし、また来年になりますと今度はよその国であると思いますので、お願いします。長岡さんなんか付け加えることありますか、そのことに。いいですか。はい。端的に1分半以内で終わります。1分で、はい、頑張ります。じゃあ、はい。実は私ユネスコで働きながらそのオーセンティシティっていう言葉が、あんまり使いたくないんですけども、なんでかっていうと、今稲葉先生がおっしゃられたように価値とオーセンティシティっていうのを考えた時に、今世界中でいろんなその遺跡の修復がなされていて、オーセンティシティを担保しながら価値も、付加価値をつけていく、もしくは価値を維持するっていうことがすごく重要なんですけども、例えば、
中川先生が過去30年間そのアンコールで、バイオン寺院の構造の安定化をすごく苦労されてやってるんですけども、あれはデッドモニュメントのなしにリビングモニュメントなんですよね。みんなコミュニティの人たちが来て毎日のように拝んでるんですよね。それは修復をしながら、崩れないようにどうしたら価値を保つかっていうことを長年経験されて、研究されてて、その時にやっぱりオーセンティシティっていう言葉がやっぱり非常に重要なんですよね。それが一つ。もう一つが、オーセンティシティっていうことを考えた時に、例えばオペレーショナルガイドライン、世界遺産条約の作業指針の中にそのパラ82っていうのあるんですけども、これだけ多岐にわたる経験、研究、あと国際会議、これまでいろんな討論がされてきて、今日もいろんな文言が出てきましたけども、にもかかわらず過去20年間そのパラ82のオーセンティシティの8つの箇条書きの言葉が変わってないんですよね。これはね、もう時代に追いついていないんです。そういった意味で私も本当に使うの嫌で、でもやっぱりそのユネスコとしてスタンダードセッターにならなければいけないので、例えばアフリカもしくは他の地域から、基本的にはそのオーセンティシティを考えるのデフィニッションを考えるっていう会議を来年5月でするときに、ジョージ先生に温度を取ってもらって、いろんな人たち、アフリカ人だけじゃなしにグローバルで考えようっていう会議を持ちますっていう、ちょっと PR も兼ねた意見です。PR をされるんだと思いましたので、最後にすいません、9分私は延長しておりますが、10分ちょっとなら大丈夫だと言われていたので、すみませんがちょっと伸びてしまいました。もしパネラーの方々にご質問があるようでしたら、さらなるぜひ東京文化財研究所の事務局にお送りください。そこから各登壇者に質問を送っていただきますので、お返事があるかと思います。I asked people to send questions to further to the secretariat. Yes. Okay. Okay. ありがとうございました。すみません。Do you want to add something? Yes. ちょっと時間がないので、すみません。質問をお送りくださいますように。最後にムートンさんが一言。I would just want to add something because during my lecture I show you the parallel between the cathedral and a book. It's not because it was a very interesting formula of Victor Hugo, but it is something very important, I think, and I would like to insist on this because as when we conserve, because we are obliged first to conserve, after perhaps to restore, after perhaps to make so many solutions. But we are responsible to transmit the sense, the message of cleverness and wisdom given by those accumulated richness that are monumental and vernacular. They are tangible and intangible. And I think that the most important is to transmit the sense, the inspiration, what the building wants to tell, the story the building wants to tell, and to transmit it, because this is the most important. What does the monument, what does the values want to say? And this is this language, this is the message we have to transmit thanks to our conservation and restoration works. And may I say, to finish, we must, above all, to be up to our parents and ancestors for this. Thank you. Thank you very much. ありがとうございました。Thank you very much for the participation and the lively discussion. And I'll close my panel discussion at this moment. I'm sorry for the 10 minutes delayed. Okay. ありがとうございました。岡田でございます。4時間近い、今日のシンポジウム皆様いかがだったでしょうか。
最後のパネルディスカッションまで、非常に密度の濃い、テンションの高い、熱気にあふれた議論だったと思います。私が妙なことを申し上げて腰を折るのがなんか気が引けるなという思いでここにおります。挨拶をせよということなので少し振り返ってみたいと思いますが、今日の3人のメインのスピーカー、そしてコメンテーターの方々の話を伺っててですね、そのオーセンティシティの議論はなんか一山越えてきたんじゃないかなという気がいたしました。稲葉先生がオーセンティシティの果たした役割みたいなものを、一つはディシジョンメイキングを見極める一つの目安になるという点、それからもう一つは世界的な文化の多様性というものを広めたという、そのようなことが認識されればその次の段階にこれから進んでいくんだろう。冒頭の青柳先生のご挨拶の中で、オーセンティシティの考え方が、拡大というよりは拡散という言葉を使われました。まさにもう拡散しきった状態に今来てるんじゃないか。これをまた収束させる、あるいは新しい概念をこれから議論していく、そういう意味で一つの今活気に来てるのかなと。今年はベニスチャーターの60年でもあり、世界各地で例えばつい最近のイコモスのブラジルでの総会でもやはりベニスチャーターがメインテーマになっていましたし、日本ではですね、奈良ドキュメント30年ということで、来月には奈良の ACCU でオーセンティシティをテーマにした議論が稲葉先生を中心に展開されるというふうに伺ってますし、1月には河野先生を中心に富岡の製糸場の関係で群馬県で同じようにですね、奈良ドキュメント30年のイベントが開催されるという予定もございます。これらの議論を通じてきっと新しいですね、ホリゾンに世界遺産およびそのオーセンティシティの考え方っていうのは展開していくんではないかというふうに期待しております。そして何よりも今日はこのシンポジウムのきっかけはノートルダムの修復が無事完了して、それを皆さんでもう一度振り返ろうということでした。それで冒頭のそのムートンさんの報告、あるいはその前のビデオで報告いただいた先生のお話もありましたが、本当に記録が残っててよかったなと思います。記録が残ってたおかげでベニスチャーターをクリアした。そして、担当された建築家の方々でオーセンティシティを奈良ドキュメントの指針に沿って解決していかれた、そういう意味で、ノートルダムの修復事業っていうのは壮大な、我々の世界での実験でもあったんだろうというふうに思いました。ちょっとお話しする順序が逆になったかもしれませんが、これからの世界遺産、あるいはそのオーセンティシティ、あるいはOUV そのものですね、の考え方について議論がより広く、そしてアフリカの世界でより多様なですね価値観がこれから出てくるかもしれない、そういうことを期待して私たちもお手伝いをしていきたいなというふうに思います。今日は長時間本当に皆様会議に参加していただきましてありがとうございました。またこういう会場のご用意いただいた関係者の方々にコンソーシアムを代表いたしまして心よりお礼を申し上げます。ありがとうございました。それではこれをもちましてシンポジウムを閉じたいと思います。失礼いたします。